Tinaimbag adamag kas insurat ni San Mateo. San Mateo Kapitulo 1. Daytoy ti libro ti kapuunan ni Jesucristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod met iti kapututan ni Abraham. Manipod kini Abraham agingga kini Ari David, at toy dagiti nailista a kapututan. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken dagiti kakabsat na. Sumarunuda Fares ken Zara nga anak ni Tamar, Ezrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Hesi ken ni Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni David agingga idi napagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda iji Babilonia. David, Solomon, putot ni David iti asawa idi ni Urias. Roboam, Abias, Asa, Hosafat, Horam, Osias, Joatam, Akas, Hezekias, Manases, Amon, Hosias, ken ni Jeconias agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita iji Babilonia agingga iti pannakayanak ni Jesus. Jeconias, Salatiel, Zorobabel, Abiud, Eliakim, Azor, Sadok, Akim, Eliud, Eleazar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Ngarod, adda sangapulo ket upat a kapututan manipod ken Abraham agingga kini David. Sangapulo ket upat met ti kapututan manipod kini David agingga a naipan dagiti Israelita iji Babilonia. Adda met sangapulo ket upat a kapututan manipod pannakaipanda iji Babilonia agingga iti pannakayanak ti Kristo. Kastoy, ti pakasaritan ti pannakayanak ni Jesucristo. Naitulag ni Maria nga inana ang mayasawa kini Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda, naamuan ang masikugen ni Maria, babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na, ket di na kayat ang maibabaen ni Maria, pinanggep na nga isina as sililimed. Ngem idi panpanunutin na daytoy, nagparangking kuana ti anghel ti Apo, iti maysa at tagtagainep, kinunana, Jose, anak ni David, di ka agamak ang mangikasar ken ni Maria. Taaramid ti Espiritu Santo ti sikugna. Ipasngaynan to ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Hesus. Agsipod ta isalakanan to, dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaen iti profeta. Agsikog to ti Birhen na balasang, ipasngaynan to ti maysa lalaki, ket mapanaganan to iti Manuel akayat na sawen, adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel ket inkasarna ni Maria. Ngem saan na adininaan ni Maria, sakbay anang ipasngay iti anak a lalaki, a pinanaganan ni Jose iti Jesus. San Mateo Kapitulo 2. Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem iti Judea, idi ni Herodes ti agdama nga ari, saan a nabayag kalpasan ti pannakayanak na, adda mamasirib a lalaki a tagadaya anapan iti Jerusalem. Sa dino tayan, ti ubing anayanak, nga ari dagiti Hudyo? Sinaludsod da, nakita mi ti bitwen na ang nagparang ijaydaya, ket imay kami agdaydayaw kenkuana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes, napalalo ti pannakariribok na, kastamo ti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinaayaban ng rod dagiti panguluan a papadi ken mamaestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Insungbat da, iti ili a Bethlehem, ijay Judea, tadayto iti insurat ti profeta. Sika, Bethlehem, iti dagati Huda, saan ka ang maudi kadagiti ili iti Huda? Tatumaod tuken ka ti maysa a pangulo, amangaywan iti ilik.
nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sangaili ket kinasarita na ida itinalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida iji Bethlehem ket imbilin na kadakwada. Ingkay sapulan na naimbag ti ubing. Numasapulan nyo, ipakamuyon to kanyak, tapnoy nakmatagday dayaw kinkwana. Pimano da ket idi addada iti dalan, nakita da manen da di bitwen a nagparang iji daya. Idi makita da, anyan naragsak da, anyan naragoda. Indaldalan na ida agingga a nagsardeng iti nga 20 balay ayan ti ubing. Simrek da iti balay ket nakita da ti ubing kini Maria nga inana. Nagparintumeng da a nagrukbab kinkwana. Kalpasan na, inwarda dagiti sagsagod da a balitok, insenso ken mera, ket indaton da kinkwana. Idi agawid da iti ili da, sa balin adalan iti nagnaan da, ta iti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Dios adida nagsubli ken ni Herodes. Kalpasan ti ipapanaw dagiti mamasirib, nagparang kini Jose ti maysa nga anghel ti Apo, iti maysa at tagtagainep. Kinunana, Bumangon ka, inka ipakni dagiti agina ijay Ehipto. Agyan kayo sa jay, aginggat ibagak a pumanaw kayo. Tasapulan to ni Herodes ti ubing, tapno papapatay na. Bimangon ni Jose, innala na dagiti agina ket nagrupbuat da iti dayta arabi anapan ijay Ehipto. Nagyanda sa jay aginggat ipapatay ni Herodes. Naaramid da itoy, tapno matungpal ti insao ti Apo babaen iti profeta. Manipod Ehipto, inayabak ti anak ko. Napalalo apungtot ni Herodes, idi madlaw na asinikapan dagiti mamasirib. Iti kasta, imbilin na ang mapapatay amin nga ubing a lalaki nga agtawen, iti dua wenno nabababa iti ili a Bethlehem ken kadagiti kabangibang na. Naibatay daytoy nga aramid, iti kinuna dagiti sangaili maipapan iti panagparan ti bitwen. Natungpal nga rod ti impadto ni profeta Jeremias. Ijay Rama nangngeg ti panagikis, dungdung aw ken nasaem asang sangit. Dungdung awan ni Raquel dagiti anak na, agsangsangit ket di nakayat ti maliwliwa, tanatay da amin apada-pada. Kalpasan anatay ni Herodes, nagparang iti tagtagainep ti maysa nga anghel ti Apo ken ni Jose ije Ehipto. Bumangon ka, Kinuna ti anghel, iawid mon dagiti agina iti daga ti Israel. Natayon dagiti nagpanggep amang papatay iti ubing. bimangon nga rod ni Jose, innala na dagiti agina ket nagsublida ije Israel. Ngem idi nadamag ni Jose ani Arkelao nga anak ni Herodes ti simukat nga ari ti Judea, nagbuteng amapan sa jay, babaen iti tagtagainep, napakdaaran man ni Jose ket napan iti probinsya ti Galilea. Nagtaeng iti ili a maawagan iti Nazaret. Iti kasta natungpal ti kinuna dagiti profeta. Maawagan to iti Nazareno. San Mateo Kapitulo 3. Iti dayta a tiyempo, napan ni Juan a mamunyag ijelit ang ti Judea ket nangas kasaba. Agbabawi kayo, kadagiti basbasolyo. Kinunana, Agsipod ta sidigen ti pagarian ti langit. ni Juan ti kayat asawen ni Profeta Isayas, idi kinunana. Ijelet ang adda panangipukpukaw, isagana yu ti dalan ti Apo, pasayaten yu ti pagnaan na. Na Abel, adutdot ti kamelyo ti kawes ni Juan. Sinturon alalat ti barikes na, dudon kindiro ti taraon na. Napan kinkwana dagiti tattao ang naggapo ije Jerusalem, ken entero a probinsya ti Judea. Agraman amin adagdaga ti agsumbangir ti karayan Jordan. Nagbabawi da as silalatak kadagiti basbasol da, ket binunyagan ida ni Juan ije karayan Jordan. Idi makita ni Juan dagiti adu a Fariseo ken Saduceo, tapno agpabunyag kinkwana, kinunana kadakwada. Da kayo akapututan ti uleg. Siya sino tinangibaga a malisyan nyo ti dusa adandanin idisor ti Diyos?
Ipakita yo babaen iti aramid yo, ang nagbabawi kayon kadagiti basbasolyo. Diyo ipagarok, ang makalisi kayo iti panagkunayo. Uray ta amami ni Abraham. Ibagak kada kayo, akabailan ti Diyos apagbalinen dagitoy abato nga anak ni Abraham. Na isaganan tiwasay, apang pukan kadagiti kayo aginggay ti ramut. Mapukan ket maipuor amin a kayo adi agbunga iti nasayaat. Bunyagan kayo iti danom, kas pakakitaan ti panagbalbaliyo. Ngem ti umay as sumaruno kanyak, bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken iti apoy. Dakdakkel ti panakabalin na ngem siyak, jak pay maikari amang bitbit iti sandalyas na. Adda kenkwana ti bigao apang taep iti irik. Ornungen ken idulin nanto ti irik na iti kamalig, ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maidep. Dimteng ni Jesus iji Jordan a naggapo iji Galilea tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kumatirebeng na abunyagam, ngem apay nga umay kakanyak. Bayam am aramid ita daytoy, tapno matungpal ta ti amin apagayatan ti Diyos. Insungbat ni Jesus, immanamong nga rod ni Juan. Apaman a nabunyagan ni Jesus, simmang at adagos manipot iti danom, ket adtoy naglukat kinkwana ti langit. Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumababa akas maysa a kalapati ket nagdisso kinkwana. Ket kinuna ti maysa a timek a naggapo sa dilangit. Daytoy ti dungdungwek nga anak a pakaragsakak unay. Ti Espiritu inturong na ni Jesus ijilet ang tapno solisogan ti Diablo. Kalpasan ti upat a pulong aldaw ken rabi asaan na apanangan na bisinan ni Jesus. Immasideg kinkwana ti Diablo ket kinunana. Nusika ti anak ti Dios, pagbalinem at tinapay dagitoy abato. Ngem insungbat ni Jesus, kunati nasantuan na surat, saan lang at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pay ket titunggal balikas nga aggapo iti Diyos. Ti Diablo inturong na ni Jesus iti nasantuan na syudad ket impan na iti kangatuan a paset ti templo. Sana kinuna, Nusika ti anak ti Dios, tumapuak ka man, agsipud ta kuna ti nasantuan na surat. Bilinen to ti Dios dagiti angheles na amangaywan ken ka. Tapayan na kanto tapno uray dagiti sakam, saan amadunor iti bato. Ngem insungbat ni Jesus, kunamet tinasantuan asurat, di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo. Impan ti Diablo iti nakangat ngato abantay ket impakita na kinkwana dagiti amin a pagarian ditoy lubong agraman dayagda. Itdek tuken ka amin dagitoy. Kinuna ti Diablo, nuwag pa rin tumeng kenagdayaw ka kanya. Insungbat ni Jesus, pumanaw ka, Satanas, kuna tinasantuan asurat, agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbiam. Iti kasta, pimanaw ti Diablo. Demteng dakiti angheles ket nagserbida ken ni Jesus. Idi nadamag ni Jesus a naibalod ni Juan, nagsubli ije Galilea, saan a nagtaeng ije Nazaret. Napankit den nagnaed ije Capernaum, maysa nga ili iti igid ti dan-aw ti Galilea. Iti sakop dagiti daga ti Zabulon ken Neftali. Naaramid daytoy tapno matungpal ti impadto ni Propeta Isaias. Daga ti Zabulon ken daga ti Neftali, iti sibay ti dan-aw iti ballasiw ti Jordan, Galilea pagnaedan dagiti hentil. Dagiti tattao nga agnaed iti kasipngetan, nakita da ti naranyag alawag, ket kadagiti agnaed iti nasipnget adaga ni patay, nagranyag ti lawag. Manipod iti dayta a tiyempo, rinugyan ni Jesus ti nangasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, agsipod ta asidagan ti pagarian ti langit.
Idi magmagna ni Jesus iti igid ti Dan-aw ti Galilea, nakita na dagiti agkabsat ang mangngalap, ni Simon, ang managan Pedro, ken ni Andres. Iwaywayat da idi ti ikit da iji Dan-aw. Surutan dak, ket pagbalinan kayto ang mangngalap kadagiti tao. Kinunan ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti ikit da ket simurot da kinkuana. Intuloy ni Jesus tinagnakit nakita na ti sabalipay nga agkabsat, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bangka agraman ni Zebedeo, ket isagsagana da dagiti ikit da. Inayaban ni Jesus ida. Dagos a pinanawan da ti amada, ken ti bangka ket simurot da ken ni Jesus. Sinursur ni Jesus ti amin a paset ti Galilea. Nang isursuro ti unag dagiti sinagoga da, ingkas kasabana tinaimbag damag maipapan iti pagarian, nang ag-agas kadagiti na duma-duma asaksakit, ken sagsagaban dagiti tattao. Nagdinamag ni Jesus iti entero adaga ti Syria. Impan dagiti tattao kinkuana dagiti addaan tinaduma-duma asaksakit, ken an-anayen. Dagiti linuganan dagiti demonyo, dagiti akiskisiw, ken dagiti paralitiko. Pinaimbag amin ida ni Jesus. Simurot kinkuana dagiti adu at tattao ang naggapo iji Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea, ken dagiti dagdaga iti ballasiw ti Jordan. San Mateo Kapitulo 5. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tattao, simangat iti bantay, nagtugaw, ket immasideg kenkuana dagiti adalan na, insuro na ida kinunana. Nagasat dagiti mangbigbig ana panglawda iti imatang ti Dios, takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit, taliwliwaen to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba, tamayted to kadakwada ti daga. Nagasat dagiti nasged ti tarigagay da, amang tungpal iti pagayatan ti Dios, tamapnek danto. Nagasat dagiti manangaasi, takaasyan to ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso da, tamakita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkapya, tamanagan danto nga anak ti Dios. Nagasat dagiti maidadadanes, gapo iti panangtungpal da iti pagayatan ti Dios, takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo no mapabpabainan, maidadadanes, ken mapadpadakes kayo gapo kanyak. Agrag-o ken agragsak kayo, agsipod tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao kadagiti profeta nga immununa ngem da kayo. Da kayo ti pannakaasin dagiti amin at tattao. Ngem no timmamnayen ti asin, saanen a mapaapgad? Awan sirsirbinan, no diket maibeleng ken mapaypayatan. Da kayo ti pannakasilaw ti lubong. Saan a mailinged ti ili a nabangon iti rabaw ti maysa a bantay? Awan ti tao amang gangat iti pagsilawan sana kaluban. Iparabaw nakitdi iti nairanta a pagsaadan na, tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapo lakas tamet ti panaglawag ti silawyo iti imatang dagiti tattao, tapno makita da dagiti naimbag nga aramidyo, ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit. Diyo ipagarop nga umay ko waswasen ti linteg ni Moises, ken dagiti panursuro dagiti profeta. Jak imay, tapno waswasak dagitoy, no diket tapno ibanog ko ida. Laglagi pa nyo, abayat ti panagpaot ti langit ken daga, din tumapukaw ti uray may sa atulnek, wenno kabasitan apaset ti linteg, aging ka amatungpal da amin. Isot gapuna ati mang salungasing iti kabasitan kadagiti bilbilin, ken mangisungsong kadagiti daddo mga agsalungasing met. Isunto ti kanumuan iti pagarian ti langit. Ngam ti siya sinuman nga agtungpal iti linteg, ken mangisurupay kadagiti sabali,
tapno agtungpal damet, isunto tinatanok iti pagarian ti langit. Ngarod, ibagak kada kayo, makastrek kayto iti pagarian ti langit, no napaspasnek ti panagtulnogyo iti pagayatan ti Diyos, ngem ti panangtungpal dagiti Fariseo, ken dagiti mamaistro iti linteg. Nangagyo ang naisao ka dagiti tattao iti ununa. Di ka mamapatay. Siya sino man a pumatay, may darum. Ngamita, ibagak kada kayo a siya sino man a makapungtot iti kabsat na, maisak lang to iti ukom. Siya sino ngag ko na iti kabsat na, awan sirsirbim, maisak lang iti Sanhedrin. Ket ti agko na iti kabsat na, maag ka, sungbatan nanto ijay infierno. Ngarod, numangidatag ka iti daton mo iti altar, ket malagip mo nga dagurak ken kanikabsat mo, ibatim ti daton mo iti sango ti altar. Umunapay ngayon ka makikapya ken nikabsat mo, sa kanto agsubli amang itatag iti daton mo. No adda mangidarum ken ka, makiareglo ka nga umuna ken kuana, sakbay amayuli ti darum. Tano saan? Isak lang naka iti ukom. Ket ti ukom, yawat naka iti gwardya amang ipupukken ka iti pagbaludan. Ibagakken ka nga ijay munto, agingga amabayadam ti amin amultam. Nangagyo ana isao, di ka makikamalala. Ngamita, ibagak kada kayo at siya sino man amang matmat iti may sa babae, ket garteman na, iti puso na, nakabasulen iti panaki kamalala. Ngarod, no ti makannawan amatam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, swatem, samo ibeleng. Nasaysaya at amapukaw ti may sa apaset ti bagim, ngem ti amin abagim ama itapwak iti infierno. Ket no ti makannawan nga imam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them, samo ibeleng. Nasaysaya at nga awan ti may sa atakyag mo, ngam ti sibubukal abagim, ama itapwak iti infierno. Na isaupay, siya sino man alalaki amang isina iti asawa na, masapul nga ikan na iti kasuratan ti panagsina. Ngamita, ibagak kada kayo, ano ti lalaki isina na ti asawa na, idinto asipupudno ken kuana ti babae, mapabasol day ta lalaki iti panakikamalala ti asawa na, no makiasawa manen. Kastamat a makabasol iti panakikamalala ti mga asawa, iti naisina a babae. Nangagyumat a naisao kadagiti tattao iti ununa. Di mo paglikodan ti karim, ngem tungpalem dagiti sinapataam iti apo nga aramiden. Ngamita, ibagak kada kayo adi kay agsapata apulos no agkari kayo. Diyo pagsaksi ti langit, ta isu ti trono ti Diyos. Wenno ti daga, ta isu ti pagbatayan dagiti sakana. Wenno ti Jerusalem, ta isu ti syudad ti naindaklan nga ari. Di mo met pagsapata ti ulom, agsipod ta di ka makaaramid iti uray may sala a buok, puraw man, wenno nangisi. Kastoy laeng ti kunayo. No wen? No saan? Saan? Taagtaod iti managdakdakes ti anyaman nga inayon nyo. Nangagyoan na isao, mata iti mata, ngipen iti ngipen. Ngamita, ibagak kada kayo adiyo balsen ti siya sino man abang dangran kada kayo. No addamang tungpa iti makannawan apingping mo, itayampay ti makannigid. Kastamet ano addamang idarum ken ka, tapno alaan na ti badom, bayam nga alaan na pay ti kagay mo. Siya sino man amang ipapilit a kumuyog ka kenkwana iti maysa a kilometro, kuyugem pay iti may kadwa. No adda dawaten daken ka, ited mo. No adda buluden daken ka, ipabulod mo. Nangagyoan na isao, ayatem dagiti gagayim mo, ngem guraem dagiti kabusor mo. Ngem ita, ibagak kada kayo, ayaten nyo dagiti kabusoryo,
ket ikararagan nyo dagiti mangidadanes kada kayo, tapno agbalin kayo nga anak ni Amayo sa dilangit. Tapada-pada apagranyagan na ti init na kadagiti naimbag, ken kadagiti dakes at tao. Mangted iti tudo kadagiti agaramid iti naimbag, kastamot kadagiti agaramid iti dakes. Apay agunggunaan na kayo kumati Diyos, no dagiti laeng agayat kada kayo ti ayatan nyo. Kastamot ti aramiden dagiti agsingsingir iti buwis, ket no dagiti laeng gagayim nyo ti kasauyo, at dakadi pakaidumaan nyo kadagiti sabali at tao. Kastamot ti aramid dagiti hentil. Masapul nga rod nga awan pagkurangan nyo, akas kini Amayo sa dilangit nga awan pagkurangan na. San Mateo Kapitulo 6. Kitaan nyo, tadiyo pagpasindayag ti panagaramid yo iti naimbag kadagiti tattao. Tanong kasta ti aramiden nyo, di na kay tugunggunaan ni Amayo sa dilangit. Ngarod, numangted kay titulong, di mo iwaragawag akas iti aramiden dagiti agin sisingpet iti uneg dagiti sinagoga ken kadagiti kalsada. Aramiden da daytoy tapno dayawen ida dagiti tattao. Laglagipen nyo nga inawat dan tigunggunada. Numanglimos ka, mangted ka asaan amaamuan, uray ti kaasitgan agayem mo. No diket aramidem asililimad. Ket ni amam a makakita iti aramid mo asililimad, gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, diyo tuladen dagiti agin sisingpet. Igagara dati agkararag asitatakder kadagiti sinagoga ken kadagiti lanlansangan, tapno makita ida dagiti tattao. Laglagipon nyo nga inawat dan tigunggunada. Ngem no agkararag ka, sumrag ka iti kwartom. Irikep mo tiri daw, saka agkararag ken ni amam adi makita. Ket iso a makakita ken ka nga agkararag iti nalimed, gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, diyo ulit-ulitan dagiti awan sirsirbina asasao, kas kadagiti pagano amang ipagarup, ama ipangagda gapo kadagiti atiddog akararagda. Diyo tuladen ida, taamon ni Amayo dagiti kasapulan nyo, sakbay nga agdawat kayo kenkwana. Kastoy nga rod ti panagkararagyo. Amami sa dilangit, madaydayaw kumati na santuan anagan mo. Umay kumati pagariam, matungpal kumati pagayatam dito'y daga akas sa dilangit. Ited mo kada kami ti taroon mi itangal daw. Pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akas iti pammakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di na kam iturong iti nakaro apakasuutan. Ilisin na kami kitdi iti managdakdakes. No pakawanen nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanen na kay tumet ni Amayo sa dilangit. Ngem no diyo pakawanen dagiti nakabasol kada kayo, din tumet pakawanen ni Amayo dagiti basbasolyo. No agayan nar kayo, di kay agparang analiday akas kadagiti agin sisingpet, tagpamarangda anakakaasi, tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayonarda. Laglagipon nyo nga inawat dan tigunggunada. Ngem no agayonar ka, agdiramos ka ket sagaysayam ti buok mo, tapno awan makadlaw nga agay ayonar ka. Nilaeng amam adi makita ti makaam mo. Ket iso ang makaimatang iti aramid mo analimed, gunggunaan na kanto. Di kay agurnong iti kinabaknang nga agpaay kada kayo dito'y daga, ta dito'y dadaelen ti sanga ken lati, ket serken ken takawen dagiti mannanakaw. Agurnong kayo kitdi iti kinabaknang nga agpaay kada kayo sa dilangit. Tasadyay, saan nga gratik ken aglati, ket saan aserken ken takawen dagiti mannanakaw. Tano sa dino ti ayan ti gameng mo, at damet ijay ti pusom. Ti mata ti pannakasilaw ti bagi. No nasalon at ti matam, nalawag ti intero abagim.
Ngem no saan ang nasalun at ti matam, nasipnget ti intero abagim. Isut gapo na ano nakodrep ti silaw mo, anyan akin nasipnget, awan ti makapagsirbi iti dua nga apo, taguraan na ti maysa, ket ayaten na ti sabali. Wenno agsirbi as ipupudno iti maysa, ket umsyan na ti sabali. Diyo mapaggiddan a pagserbian ti Diyos, ken ti sanikwa. Daytoy tigapo na nga ibagak kada kayo, adiyo pakadanagan ti pagbiagyo. No anya ti kaninyo ken inumenyo, wenno ti lupot a pagkawesyo. Saan aya anapatpatag ti biag ngem ti taraon? Saan aya anapatpatag ti bagi ngem ti kawes? Kitaan nyo dagiti tumatayab. Di dagmula, di dagani, di dagipempen iti kamalig, ngem taraunan ida ni amayo sa dilangit. Saan kayo aya anapatpateg ngem dagiti tumatayab? Sa sino kada kayo ti makapaatiddog iti biag na, babaen iti panagdandanag na, ken apay apakadanagan nyo ti pagananay. Kitaan nyo ti panagdakkel dagiti liryo iti tayak. Di agtrabaho wenno agabel, ngem ibagak kada kayo nga uray ni Solomon, iti amin a kinabaknang na, awan kawes na anapimpintas, ngem iti uray maysa kadagitoy asabsabong. No ti Diyos kawesan na dagiti ruot iti tayak, ruot nga daita, ket inton bigat maisungrod. Saan aya anang nangruna akawasan na kayo? Nagbasitkit din ti pamatiyo? Isut gapo na adi kay masikuran. Diyo kun na, pangalaan min tungarod iti kanin mi, wenno inumen mi, wenno kawis mi. Dagitoy ti ipangpangruna abiruken dagiti hentil. Ammo ni amayo sa dilangit amasapulyo amin dagitoy. Ipangpangruna yo kit di abiruken ti pagaryanan, gantong palen ti pagayatan na, ket ited nanto amin akasapulan nyo. Isut gapo na adiyo pakasikuran ti agpaay kada kayo inton bigat. Tati sumaganad nga aldaw, adda bukod na aparikot. Umdasen ta parikot ti maysang aldaw iti dayta nga aldaw. San Mateo Kapitulo 7. Diyo ukumen dagiti sabali, tapno di na kay tumet ukumen ti Diyos. Ta ukumen na kayto ti Diyos akas iti panangukumyo kadagiti sabali. Ti pangrukod iti sabali, isuntumet laeng ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Apay adilawem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pay madlaw ti troso iti matam. Kasano nga ibagam nga ikatem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pay madlaw ti troso iti matam. Agin sisingpet, ikatempay nga umuna ti troso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam amang ikat iti puling iti mata ni kabsat mo. Diyo ited kadagiti aso ti anyaman anasantuan, amangan no darupen ken kagatenda kayo. Diyo met ipurwak dagiti perlasyo kadagiti baboy, tabad-dabad kan dantulaeng. Agdawat kayo, ket maikkan kayto. Agsapol kayo, ket makabirok kayto. Agtuktok kayo, ket mailukat to tirwangan kada kayo. Tati amin nga agdawat, maikkan. Ti agsapol, makabirok. Ti agtuktok, mailukat to ken kuana tirwangan. Siya sino kada kayo nga amma ti mangted iti bato iti anak na, no dumawat iti tinapay? Wenno ikkan na aya iti uleg no dumawat iti ikan? No da kayo idinto adakes kayo, ammoyo ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo. Dinto ket ad-addan ti pannangted ni amayo sa dilangit iti naimbag kadagiti agdawat ken kuana. Aramiden nyo kadagiti tattao ti kayat yo nga aramiden da kada kayo. Tadaytoy ti kaipapanantilinteg ken ti pannursuro dagiti profeta. Sumrek kayo iti nailet arwangan, tanalawat ti ruangan, ken kastamet ti dalan nga agturong iti agnanayon apakadadaelan, ket ado ti magnasadyay. Ngem nailet ti ruangan ti biag ken narigat ti dalan nga agturong iti biag, ket manmano
ti makasarak. Agannad kayo kadagiti sinan propeta. Umayda kada kayo, ket agparang da akas karnero. Ngem iti kinapudno na, narawet da alobo. Mailasin yun to ida babaen kadagiti aramid da. At da aya kalkalunay nga agbunga iti ubas, wenno sisiitan akayo nga agbunga iti igos. Tinasayaat akayo, nasayaat ti bunga na. Ti dakes akayo, dakes ti bunga na. No nasayaat ti kayo, saan nga agbunga iti dakes? No dakes ti kayo, saan nga agbunga iti nasayaat? Ti kayo asaan nga agbunga iti nasayaat? Mapukan ket maisungrod. Ngarod, mailasin yun to dagiti sinan profeta, babaen kadagiti aramida. Saan ati tunggal may sangag ko na kanyak iti Apo, Apo, makastrekto iti pagarian ti langit. No dilang dagiti mangtungpal iti pagayatan ti amak sa dilangit. Intun dumtang day tangal daw, adun to ti agko na kanyak. Apo, Apo, itinagan mo, di mi aya inwaragawag tinaimbag adamag? Itinagan mo, di kam aya nagpaksyat iti ado a demonyo? Itinagan mo, di kam aya nagaramid kadagiti milagro? Ngem kunakto kadakwada, di kay amam mo, umadayo kayo kanyak, da kayo ama nagdakdakas. Ngarod, siya sino man adumngeg kadagitoy saok ket tungpalan na ida, mayarig iti masirib a tao a nagpatakder iti balay na iti rabaw ti bato. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos. Ngem saan anarbaday ta balay? Agsipod ta na ipatakder iti rabaw ti bato. Ngem ti siya sino man adumngeg kadagitoy saok ket di natungpalan nida, mayarig iti maag a tao a nagpatakder iti balay na iti kadaratan. Nagtudo ken nagangin iti napigsa ken naglayos ket narba dayta balay. Nakaamamak ti pannakarbana. Idi na isaon ni Jesus dagitoy, nasdaaw dagiti tattao iti wagas ti panangisuro na. Tanangisuro akas maysa nga addaan turay, saan akas kadagiti mamaestro da iti linteg. San Mateo Kapitulo 8. Simmalog ni Jesus iti bantay ket sinurot ti adu at tattao. Immasideg kingkuana ti maysa a lalaki nga agkukutel ket nagparintumeng iti sangwanan na. Kinunana, Apo, no pagayatam, mapaimbagnak. Sinagid ni Jesus ti lalaki, sana kinuna, Kayat ko, umimbagkan. Dagos nga imimbag ti lalaki, ket kinuna ni Jesus kinkuana, Denggem, awan pangibagbagaam iti daytoy. Ngem inkaadagos iti padi, tapno kitaan na no naimbagkan. Kalpasan na, kas mayan natop iti linteg ni Moises. Ipaay mo ti daton apam managnag kadagiti tattao nga imimbagkan. Idi sumungsungad ni Jesus iji Capernaum, sinabat ti maysa a kapitan ti armada ti Roma ket nagdawat ti tulong. Apo, Kinunana, masakit ti adipon ko ijay balay. Naparalitiko ket marigatan unay. Umay ko paimbagan. Kinuna ni Jesus, insungbat ti kapitan, Saan a masapol nga umay ka, Apo? Diyak maikari nga umawat kin ka iti balay ko? Agsao ka laeng, kat uminbag ti adipon ko. Tauray siyak, addaak iti babaen dagiti naturturay ngem siyak, apag tungpalak, kat addamot dagiti soldado, amang tungpal kadagiti bilin ko. No kunak iti maysa, mapan ka ijay, mapan. No kunak iti sabali, umay ka, umay. Ket no ibilin ko iti tagabok, aramidem daytoy, aramiden na. Nasdaaw ni Jesus, idinangag na daytoy ket kinunana kadagiti sumursurot kingkuana, Ibagak kada kayo, diyak pa'y nakasarak iti Israel iti siya sino man nga addaan iti kastoy apamati.
Laglagipan nyo, nga adunto ti aggapo iti laod ken daya a makisango iti panganan kada Abraham, Isaac, ken Jacob iti pagarian ti langit. Ngem dagiti na itudi nga agtawid iti pagarian, maipurwak danto iti ruwar a nasipngat, ket agsangit, ken agngaretnget danto, gapo iti rigat da. Kinuna ni Jesus iti kapitan, agawid kan, maaramid to ken ka akas iti panamatim. Immimbag ti adipen ti kapitan iti daydimet la nga oras. Napan ni Jesus iti balay ni Pedro, ket nakita na ang nakaida ti babae a katugangan ni Pedro, ta aggurigor. Sinagid ni Jesus ti ima ti babae, ket awanin ti gurigor na. Bimangon ket rinugyan na ti nagserbi kinkuana. Idi dumteng ti rabi, inyeg dagiti tattao ken ni Jesus dagiti adu alinuganan dagiti demonyo. Babaen iti balikas, pinaksyat ni Jesus dagiti dakes nga espiritu ket pinaimbag na amin a masakit. Inaramin na dagitoy tapno matungpal ti sinao ni Propeta Isaias. Iso a mismo tinangikat kadagiti sa gubanit tayo ken nangibaklay kadagiti sakit tayo. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tattao a nangaribungbong kinkuana, imbilin na kadagiti adalan na. Bumalasiw tayo. Immasideg kinkuana ti maysa maestro iti linteg ket kinunana. Maestro, si sasagana ak asumurot ken ka, iti sa dinuman apapanam. Simbungbat ni Jesus kinkuana, adda rukib dagiti musang, ken adda umok dagiti tumatayab, ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao. Kinuna ti maysa a lalaki nga adalan met. Apo, agawid akman pay a mangipunpon kini amak. Insungbat ni Jesus, bayam dagiti natay a mangipumpon kadagiti minatay da. Umay ka, ket suruten nak. Limugan ni Jesus iti bangka agraman dagiti adalan na. Pagamuan, denteng tinapigsang angin iti danaw, ket sinabwa sa buwagan dagiti daluyon ti bangka, ngem maturog idi ni Jesus, napandarining ket kinunada. Umarayat ka, Apo, lumned tayon. Apay ngagbuteng kayo. Kinuna ni Jesus, nagpasitkit din ti pamatiyo. Bimangon ni Jesus, pinagtalna na ti angin ken dagiti daluyon ket nagkalma iti kastaunay. Nagsidao da amin ket kinunada. Anya ti katatao na daytoy, uray ti angin ken ti daluyon agtulnog da ken kuana. Idi dumteng ni Jesus iti daga dagiti Gadareno, iti ballasiw ti danaw, sinabat ti dua a lalaki a rimwar kadagiti rukib a pagitan taniman. Linuganan ida dagiti demonyo ket napalalo ti rungsot da. Isu nga awan makaitured a magna iti dayta adalan. Idi makaasideg da ken ni Jesus, nagikisda a dagos ket kinunada kinkuana. Anak ti Dios, anya ti kayat mo nga aramiden kada kami. Umay na kami kadidusan sakbay tinaituling at tiempo. Iti saan unay nga adayo kadakwada, at dadakkel nga arban ti baboy amang mangan. Nagpagpakaasi dagiti demonyo ket kinunada ken Jesus. Napagsiyadan na kami, ibaon na kami nga rod iti dayta nga arban ti baboy. In kayo. Kinuna ni Jesus, pimanod ang harod ket simregda kadagiti baboy. Nagtataray ti entero nga arban a nagturong iti tepang, sada ti mapwak iti danaw ket nalmes da amin. Nagtataray dagiti agtartaraken kadagiti baboy anapan ijay ili. Impadamag da tinapasamak agraman tinaaramid kadagiti dua a lalaki a linuganan dagiti demonyo. Isot gapuna anapan simmabat ken Jesus ti amin nga umili. Idi makita da ni Jesus, dinawat da kinkuana a panawan na ti ilida. San Mateo Kapitulo 9. Limugan ni Jesus iti bangka, ket bimalasiw iti danaw anapan iti ilina. Inyeg ti sumagmamano at tattao kinkuana ti maysa a paralitiko, a nakaidda iti papag. Nabigbig na ti kaadda ti pamatida,
ket kinunana iti paralitiko, Pakirdem ti pakinakam mo, anak ko. Napakawanen dagiti basbasol mo. iti kasta, kinuna ti sumagmamano kadagiti mamaestro iti linteg iti nakemda. Agsasao daytoy at tao iti maibosor iti Diyos. Agsipud ta ammo ni Jesus ti pampanunutin da, kinunana, Apay ngagpampanunot kayo iti dakas. Anya tinalaklaka asawen. Napakawanen dagiti basbasol mo. Wenno, bumangon ka ket magnaka. Paneknekak nga rod kada kayo. Ati anak ti tao, adda pan nakabalin na dito'y daga amamakawan kadagiti basbasol. Ket kinunana iti paralitiko, Bumangon ka. Pagkatam taydam ket agawid kan. Timakder ti paralitiko ket nagawid. Idi maimatangan dagiti tattao daytoy nagbuteng da ket indaydayaw da ti Dios. Taintid na ti kastoy apan nakabalin iti tao. Pimanaw ni Jesus iti dayta lugar. Idi magmagna, nakita na ni Matthew, may sang agsingsingir iti buwis, ngagtugtugaw iti ofisina na. Kinuna ni Jesus kinkuana, Suruten nak. Timakder ni Matthew, ket simurot kinkuana. Idi mangmangan ni Jesus iti balay ni Matthew, demteng ti adung agsingsingir iti buwis, kenda dumapay adakes sa tattao. Nakisango da kinkuana ken kadagiti adalan na iti panganan. Nakita dagiti sumagmamano a Fariseo daytoy, ket kinunada kadagiti adalan na. Apay ang makipangan ti maestroyo kadagiti kakasta at tao? Nangag ni Jesus ida ket simungbat, Saan adagiti nasalunat ti makasapol iti mangagas, no di ket dagiti masaksakit. Inkay adalan ti kaipapanan daytoy apaset ti nasantuan asurat. Asi ti kalikagumak. Saan adaton a mapuuran? Imayak tapno ayabak dagiti managbasol. Saan adagiti agkunkuna anaimbag? Kalpasan na, napankin ni Jesus dagiti pasurot ni Juan Bautista ket sinaludsod da. Apay amasansan nga agayunar kami, kastamot dagiti Parisyo, ngem pulos adi agayunar dagiti adalam. Sinaludsod met ni Jesus, Agladingit kadi dagiti makiboda no adda ti nobyo iti arpadda? Saan a mabalin? Ngem dumteng to ti tiyempo a maipanaw ti nobyo kadakwada. Isunton ti panagayunarda. Awan ti tao a mangitakop iti baro a lupot iti daan apagan anay. Agsipod tanukumsen ti baro a lupot, lumawa ti pigis ti pagan anay. Awan met ti mangikarga iti baro nga arak iti daan a supot alalat, tabumtak ti supot, maibeleng ti arak, ket madadael pay ti lalat. Ikargakit di ti baro nga arak iti baro a supot alalat, tapno agpadada nga awan to ti pakaan anwanda. Madama asarsarita ni Jesus daytoy kadakwada, idi imasideg ti maysa a pangulo a Hudyo. Nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus, sana kinuna, Kapat patay ti anak ko abalasitang. Umay mo kadi ipatay ti imam kengkuan na kitagbiag to. Iti kasta, timakder ni Jesus ket sinurot na ti pangulo. Kimuyog met kengkuan na dagiti adalan na. Adda babae asa nga 12 at awinen, anapalalo ti panagbulos ti dara na. Napan itilikudan ni Jesus ket sinagid na ti gayadan ti kagay na. Takinunana iti bagina. Namasagid ko la kumatikagay na, umimbaga kon. Timalyaw ni Jesus, ket nakita na ti babae. Pakirdem ti pakinakam mo, anak ko. Kinunana, Pinaimbag na ka ti pamatim. iti daytamat laakan ito, imimbagan ti babae. Ket dimteng ni Jesus iti balay ti pangulo, idi makita na dagiti agtuktukar iti pamunpon a musika, ken dagiti umariwawa at tao. Kinunana, Rumuar kayo amin. Saan anatay ti ubing? Matmaturog laeng. Kinatkatawaan da ni Jesus. Apaman ang nakaruar dagiti tattao, simrek ni Jesus iti kwarto ayan ti balasitang. Inigaman na ti ima ti balasitang ket bimangunen. Nagdinamag daytoy iti amin na suli dayta a lugar. Pimanaw ni Jesus iti dayta a lugar, idi magmag na
sinurot dagiti dua a bulsek a lalaki ket impokkaw da. Anak ni David, kaasyan na kami! Idi nakastriken ni Jesus iti balay, imasidig kinkwana dagiti dua a bulsek. Patyen nyo kadi akabailan kayo nga agasan? Sinaludsod na kadakwada. Wen, Apo. Insungbat da, iti kasta, sinagid ni Jesus dagiti matada sana kinuna. Maaramid nga rod, akas iti panamatiyo. Ket na isubli ti panakita da, impaganitget ni Jesus kadakwada, nga awan pangibagbagaan da iti naaramid. Ngem pimanaw da ket inwaras da ti damag maipapan kini Jesus, iti isu amin na sulit dayta a lugar. Idi pumanpanaw da, impanti sumagmamano at tattao kini Jesus ti maysa a lalaki nga umel, agsipud talinuganan ti demonyo. Apaman anapaksya ti demonyo nga addakinkwana, nang rugin nga agsao ket nasdaw ti tunggal maysa, kinunada. Di tay pa'y nakakita iti kastoy dito Israel. Ngem kinuna dagiti Fariseo, ti pangulo dagiti demonyo ti mangmangted kenkwana iti pannakabalin, amang paksyat kadagiti demonyo. Sinursor ni Jesus dagiti amin nga ilili ken barbaryo, nangisoro kadagiti sinagoga da, inkasabana tinaimbag adamag maipapan iti pagarian, ken pinaimbag na dagiti tattao kadagiti amin nakita ti sakit ken sagabaen. Simnek ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao, idi makita na ida a mabutbuteng ken nakakaasi, kasdala karnero nga awan pastorda. Adu ti anyen, ngem basit ti agani. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agdawat kayo nga rod iti akin kukwa iti maani, tapno mangibaon kadagiti agani. San Mateo Kapitulo 10. Inayaban ni Jesus dagiti 10 ket 2 nga adalan na. Inikkan na ida ti panakabalin nga mangpaksyat kadagiti dakes nga espiritu, ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin nakita ti sakit ken an-annayen. Dagitoy dagiti 10 ket 2 nga apostoles. Umuna, da Simon, a managan Pedro, ken Andres a kabsat na, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, da Felipe ken Bartolome, ni Tomas ken ni Mateo, tagsingsingiri ti buwis, ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadyo, ni Simon a patriota ken ni Judas Iscariote amang lipot ken ni Jesus. Imbaon ni Jesus dagitoy 10 ket 2, kastoy ti imbilin na kadakwada. Di kayo mapmapan iti uray sa dino adaga dagiti hentil, wenno iti uray sa dino nga ili dagiti Samaritano. Ngem in kayo kit di kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel. In kayo ikasaba daytoy, asidegen ti pagarian ti langit. Paimbagan nyo dagiti masakit, pagungarin nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel, ken paksyaten nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yo iti inawat yo. Ngarod, di yo pabayadan ti ipaayo. Di kayo mangitugot iti kwarta, balitok man wenno pirak, wenno gambang. Di kayo met mangitugot iti bayon, uray bado a pagsukatan, uray sapatos, wenno sarukod, takarbengan ti mangmangged ti maikan iti kasapulan na. No dumteng kayo iti maysa nga ili wenno baryo, bumirok kayo iti mayat nga umawat kada kayo. Agyan kayo kenkwana aging gaapumanaw kayo iti dayta lugar. No sumrek kayo iti maysa balay, kunayo, Diyos ti mangted iti talna kada kayo. No awaten da kayo dagiti aking balay, ibati yo ti inkablaaw yo atal na. No di da kayo awaten, ibabawi yo ti inkablaaw yo. Kastamet ano adda balay, wenno ili adinto umawat, wenno dumngeg kada kayo, panawan nyo ida, ket pampagen nyo ti tapok kadagiti sa kayo. Laglagipin nyo, nga inton aldaw ti panangukom, nalaglag anto ti dusa nga ipalakam ti Diyos kadagiti taga Sodoma ken Gomora, ngem kadagiti tattao iti dayta nga ili.
Dumngeg kayo. Ibaon kayo akas karnero iti ayan ti arban dagiti lobo. Ngarod, masapol a nasirib kayo akas iti uleg, ken naamo kayo akas iti kalapati. Agannad kayo. Taaddanto dagiti tattao amang tiliw, ken mangisaklang kada kayo iti pangkuman. Saplitan da kayo iti uneg dagiti sinagoga. Gapu kanyak. Maisaklang kayo iti sangwanan dagiti agtuturay, ken ar-ari tapno paneknekan nyo kadakwada, ken kadagiti hentil tinaimbag adamag. Ngam inton adda kayo iti sangwanan ti ukom, diyon to pakadanagan no anyan to ti sawen nyo, wenno kasanon to ti panangis sa uyo. Maipaltiing to ti sawen nyo inton dumteng dayta a tiyempo. Tasaan to ngagtaod kada kayo ti ibalikasyo. Agtaod to iti espiritu ni Amayo, nga agsasao kada kayo. Papapatay to dagiti tattao dagiti bukod da akakabsat. Kastanto met ti aramiden dagiti amma kadagiti anak da. Busuren to dagiti anak dagiti naganak kadakwada, ket papapatay danto ida. Guraan da kayto dagiti tattao gapu kanyak. Ngem ti siya sino man ang makaibtor aging ga iti panungpalan, maisalakan to. No idadanes da kayo iti maysa nga ili, in kayo agkamang iti sabali nga ili. Ibagak kada kayo adiyon tupay malpas ti trabaho yu iti amin nga ili ti Israel, inton umay ti anak ti tao. Saan anatantanok ti agad-adal ngem ti maestro na? Saan met anaturturay ti adipen ngem ti apo na? Ngarod, mapnek kumati agad-adal no agbalin akas iti maestro na. Kas met ti adipen, no agbalin akas iti apo na. No Belzebub ti ipanaganda iti pangulo ti maysa a familia, naalalas tupay ti maipanagan kadagiti kamkameng ti pamilya na. Di kay ngarod agbuteng kadagiti tattao, taawan tinailemeng adinto maiparangarang, ket awan met ti palimed adinto mailatak. Ti ibagak kada kayo iti kasipngetan, isa uyo iti lawag. Ket ti mayarasaas kada kayo, ipukkaw yu iti tuktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay iti bagi, ngem di da mabalin apapatayen ti kararwa. Agbuteng kayo kit di iti Diyos, iso ang makabalin amang patay iti bagi, ken kararwa ijay infierno. Iti may sa asinti mo, makagatang kayo iti dua asal lapingaw. Nupay kasta, awan matnag uray may sa kadakwada no di ipalubos ni Amayo. No maipapan kada kayo, uray dagiti buokyo na bilang daminan. Isot gapuna adi kay agbuteng, tanapat patag kayo nga dayo, ngem ti ado asal lapingaw. Siya sino man amang ipaduyakyak to kanyak, ipaduyakyak kon tumet iti imatang ni amak sa dilangit. Ngem ti mangilibak kanyak, ilibak kon tumet iti sangwanan ni amak sa dilangit. Diyo ipagarup nga imayak mangyag iti kapya dito'y lubong. Jak imay mangyag iti kapya no dikat kampilan. Imayak tapno pataudag ti ibubusor dagiti anak a lalaki kadagiti ammada. Dagiti anak a babae kadagiti innada. Dagiti manugang a babae kadagiti katugangan da a babae. Dagiti kabusor ti tao, isu dametlaeng dagiti kameng ti familyana. Ti dakdakkel ti panagayat na iti amana, wenno iti inana, ngem ti panagayat na kanyak, saan ang maikari nga agbalin nga adalak. Ti dakdakkel ti panagayat na kadagiti anak na, ngem ti panagayat na kanyak, saan ang maikari nga agbalin nga adalak. Siya sino man adi mangibaklay iti krus na, ken sumurot kanyak, saan ang maikari nga agbalin nga adalak. Siya sino man ang mangipangpangruna iti biyag na, mapukaw nanto. Ket ti makapukaw iti biyag na gapu kanyak, masarakan nanto. Siya sino man nga umawat kada kayo, siyak metlaeng ti awaten na.
Siya sinuman nga umawat kanyak, awaten namet tinang ibaon kanyak. Siya sinuman nga umawat iti profeta gaputa may sa profeta. Magunggunaan tumet akas iti pannakagungguna ti profeta. Siya sinuman nga umawat iti nalintag a tao, gaputa isuket na lintag. Magunggunaan tumet akas iti pannakagungguna ti nalintag a tao. Laglagi pa nyo, at siya sinuman amangted iti uray sa nga baso laeng analamiis adanom, iti maysa kadagitoy nanumo a pasurot ko, gaputa isuket pasurot ko. Awan dwa-dwa nga awaten nanto ti gunggunana. San Mateo Kapitulo 11. Kalpasan ti panangbilin ni Jesus kadagiti 10 ket 2 adalan na, timanaw iti dayta a lugar tapno mapan mangisuro ken mga saba kadagiti iling asideg sadyay. Adda ni Juan a mammunyag iti pagbaludan idinadamag na dagiti aramidin ni Kristo, ket imbaon na ken ni Jesus ti sumagmamano kadagiti adalan na. Sika kadi ti umayto akas inkas kasaba ni Juan, wenno agpadaan kami iti sabali? Sinaludsod da kinkuana. Simungbat ni Jesus, agsubli kayo ken ni Juan, ket ibagayo ken kuana ti mangeg ken makitayo. Makakita dagiti bulsek, makapagna dagiti pilay, mapaimbag dagiti agkukutel, makangeg dagiti tuleng, mapagungar dagiti natay, ket maikaskasabati na imbag adamag kadagiti na panglaw. Nakasat ti tao adi agduadwa kanyak. Idi pumanaw dagiti adalan, nagsaon ni Jesus kadagiti tattao maipapan ken ni Juan. Idi napan kayo ken ni Juan ijay letang. Anya ayat tininamnamayo a makita? May sa aruno amayang angin? Anya kaditi napan nyo kinita? May sa a tao a nagkawes iti napintas a pagan-anay? Kinapudno na. Palasyo ti pagnaidan dagiti agkawes iti kasta. Ibagayo man, anyat na pananyo kinita. Profeta? Wen, ibagak kada kayo. Nang nangruna pa'y ngem profeta tinakitayo. Tani Juan ti sarsaritaan daytoy apaset tinasantuan asurat. Adtoy ti babaonek kuna ti Diyos. Ibaon ko nga umununa, ngem sika, tapno isagana na ti dalan mo. Laglagi pa nyo akadagiti aming a tao anayanak. Awan tinang nangruna ngem ni Juan amamunyag. Nupay kasta, natantanok ngem iso ti kanumuan iti pagarian ti langit. Manipod idiin kasaba ni Juan ti mensahe na aging gaita, nagsagaba iti napalalo apan nakaidadanas ti pagarian ti langit, ken kayat arabsuten dagiti narungsot at tao. Aging ga iti tiyempo ni Juan, amin dagiti profeta ken tilinteg ni Moises, nagsauda iti maipapan iti pagarian. No patyenyo ti sauda, ni Juan ti Elias ana ipadto ti yaay na. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga addaan pannakaawat. Ngem anya ti pangipadaak kadagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Kas dalaubing ngagtugtugaw iti tiyandaan. Ipukaw ti may sa agrupo kadagiti kaayayam da. Nagtukar kami iti naragsak, ngem di kay nagsala. Nagkanta kami iti naliday, ngem di kay nagsangit. Imay ni Juan, ket nagay ayunar ken saan nga imin inom iti arak. Ket kun kuna dagiti tattao, nga iso ket linuganan ti demonyo. Imay ti anak ti tao, nang nangan ken imin inom, ket kun kunada, kitaan nyo daytoy a tao, narawet ken mamartek, gayem dagiti agsingsingir iti buwis ken dadumapay adakes at tao. Nupay kasta, maipakita ti kinasirip ti Diyos, babaan kadagiti gapuanan na. Binabalaw ni Jesus dagiti ili a nakaaramidan ti kaaduan kadagiti milagruna, agsipud tadi nagbabawi dagiti tattao kadagiti basbasol da. Asikan tupay Korasin, asikan tumet Betsaida. No naaramid kumaijay Tiro ken Sidon dagiti milagro a naaramid kada kayo,
Nabayag kuman nga impakita dagiti tattao sadyay ti panagbabawi da. Babaen iti panagkawis da iti nakersang. Ken ti panangwarakiwak da iti dapo kadagiti bagbagida. Laglagi po nyo nga rod nga inton aldaw ti panangukom. Nalaglag anton ti panangdusa ti Diyos iti Tiro ken Sidon. Ngam ti panangdusa na kada kayo. Ket si kamet Kapernaum. Kayat mo ka di ti maitanok sa dilangit? Saan amabalin? Maitapwak kanto ijay infierno. No ijay kumasodoma ti nakaaramidan dagiti milagro a naaramid itiyan mo. Adda kumapay lang ita ti Sodoma. Laglagipem nga rod nga inton umay ti aldaw ti panangukom. Nalaglag anto ti panangdusa ti Diyos iti Sodoma. Ngam ti panangdusa na ken ka. Iti dayta a tiyempo kinuna ni Jesus. Agyaman ken ka a mga apo ti langit, ken daga. Taimpakitam kadagiti awan adal na ti inlemeng mo kadagiti mamasirib, ken kadagiti nasaririt. Wen, Ama, naaramid daytoy, ta iso ti pagayatam. Inted kanyak ni Amak ti iso amin abanag. Awan ti makam-am mo iti anak, no dilaang ti Ama. Awan met ti makam-am mo iti Ama, no dilaang ti anak. Ken dagiti kayat ti anak apangip pakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak, da kayo amin anabannog ken madagdagsenan, ket paginanaen kayo. Alaen nyo ti sangol ko, ket agsurusuro kayo kanyak, agsipod ta na emma ken napakumbabaak. Ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sangol nga ited ko kada kayo. Ket nalagan ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. San Mateo Kapitulo 19. Idi na isaon ni Jesus dagitoy, pimanaw iji Galilea ket napan iti sakop ti Judea, iti ballasiw ti karayan Jordan. Ado at tattao ti simurot kinkwana, ket pinaimbag na ida sadyay. Immasideg kinkwana ti sumagmamano a Fariseo tapno suutin da, babaen iti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg na isina ti lalaki ti asawa na ti urean niya nga agapo? Simmungbat ni Jesus. Diyo ka di nabasa da iti apaset ti nasantuan na surat? Idi po nganay, tinamarswa inaramid na ida a lalaki ken babae. Kinunanapay. Daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti naganak ken kuana. Ket makitipon to iti asawa na. Ket agbalindan ton amay maysa. Isot gapo na asaandan adwa, no di ket may maysadan abagi. Ngarod, saan apagsinaan ti tao ti pinagtipon ti Diyos? Sinaludsod kinkwana dagiti Fariseo. Apay ngarod nga imbili ni Moises nga ikan ti lalaki, ti asawa na ti kasuratan ti panagsina sa napapanawen? Natangken nga minti ulo yo. Isuan nang ituyang ni Moises itilinteg, amang ipalubos nga isinayo ti asawa yo. Kinuna ni Jesus. Ngem saan nakastoy idi po nganay? Ngarod, kunak kada kayo at ilalaki amang isina iti asawa na, idinto asipupudno kenkwana, makabasol iti panakikamalala no mga sawa iti sabali. Kinuna dagiti adalan. No kasta ti kasasaad ti agasawa, nasaysayaat lang aruden nga awan ti agas asawa. Simmungbat ni Jesus. Saan nga agpaay daytoy apan nursuro iti tunggal maysa? No dilaeng kadagiti pakaitedan na. Tanaduma-duma ti gapo ti saan apan agasawa dagiti lalaki. Adda di mga sawa tanayanak da nga adda pagkurangan ti kinalalaki da. Addamet dagiti di mga sawa, gapo tan nakapunda. Ket dagiti dadduma, gapo iti panagsirbida iti pagarian ti langit. Ti makatungpal iti daytoy apan nursuro, ipatungpal na kuma. Adda sumagmamano at tattao anang yasideg kadagiti ubing ken ni Jesus, tapno ipatay na ti ima na kadakwada ken ikararagan na ida, ngem inungtan ida dagiti adalan, gapo iti inaramid da. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak. Kinuna ni Jesus. Diyo paritan ida,
dagiti kas kadakwada ti agtagi kwa iti pagarian ti langit. Ket impatay na ti ima na kadakwada sa pimanaw. Napan ti maysang agtutubo ken ni Jesus ket sinaludsod na. Maestro, anya tinaimbag nga aramidek tapno magunod ko ti biag ngagnanayon? Apay asaludsudem kanya, no anya tinaimbag. Insungbat ni Jesus, may salaeng tinaimbag. No kayat mo ti sumrek iti biag ngagnanayon, tung palem dagiti bilbilin. Anya abilbilin? Sinaludsod na, insungbat ni Jesus. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, agraem ka kadagiti nagannakken ka, ken ayaten ti padam a tao, akas iti panagayat mo iti bagim. Tungtong palek amin dagitoy abilbilin. Insungbat ti agtutubo. Anya pay ti pagkurangak? Kinuna ni Jesus kinkuana. No kayat mo nga awan ti pagkurangam, inkailako ti amin asanikwam. Ited mo kadagiti na panglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo ijay langit. Kalpasan na, umay ka sumurot kanyak. Idi mangag ti agtutubo daytoy, sililiday a pimmanaw, agsipod tanabaknang unay. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Ibagak kada kayo anarigat to asumrek dagiti baknang iti pagarian ti langit. Ulitek, narigrigat ti isaserek ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngam ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom. Napalalo ti siddaaw dagiti adalan idi mangnagdadaytoy. Siya sino nga rudan ti may salakan? Sinaludsod da, minatmata ni da ni Jesus, ket insungbat na. Saan ang maaramid ti tao daytoy? Ngem kabailan amin ti Diyos. Nagsao ni Pedro, Kitaem, Apo, binaybayan mi amin ket simurot kami ken ka, anyan tungarod ti gunggunami. Kinuna ni Jesus kadakwada. Ibagak daytoy kada kayo. Intun agtugaw ti anak ti tao iti nagloryaan at trono na iti baro alubong, da kayo asimurot kanyak. Agtugaw kay tumet kadagiti 10 ket 2 a trono. Amang ituray kadagiti 10 ket 2 a tribo ti Israel. Ket siya sino man anang panaw iti balay, kakabsat, nagannak, anak, wenno dagdagana gapu kanyak. Umawat to iti maminggasot akaado, ket tawiden nanto ti biag nga agnanayon. Ngem ado dagiti umun-una ita a maud-udin to. Ket ado dagiti maud-udi ita nga umun-unan to. San Mateo Kapitulo 20. Mayarig ti pagarian ti langit iti kastoy. Adda idi may sa tao a nasapaan na pan nagbirok iti tangdanan na nga agtrabaho iti kaubasan na. Nakitulag kadagiti tattao at ang danan na titunggal maysa iti maysa abag iti pirak. Sana imbaon ida iti kaubasan na. Napanmanen iti tiyandaan iti 9:00. Ket nakita na ti sumagmamano alalaki nga agtatakder. Kinuna na kadakwada. In kayo mat agtrabaho ijay kaubasan. Taitad konto ti rumbang atang danyo. Iti kasta, napanda. Rimwar manen day di lalaki iti 12:00, ken iti 3:00. Idi danda ni 5:00, napan iti tiyandaan ket nakita na ti sumagmamano a lalaki nga agtaktakder. Kinuna na kadakwada, apay adaddadaelin nyo ti tiyempoyo nga agmalmalem ditoy. Awan ngamin pagtrabahuan mi, insungbat da. Imbaga na kadakwada, in kayo mat agtrabaho iti kaubasan. Idi sumipngetan, kinunati akin kukwa iti kaubasan iti katalik na. Ayabam dagiti mangmangged tatangda namida. Irugim kadagiti na udi asimrek. Natangdanan iti gagangay asweldo iti agmalam titunggal maysa kadagiti nangrugi a nagtrabaho iti 5:00. Idi napan dagiti imun una anaayaban, impagarup da nga ado ti awatan da. Ngam na ipadamet ti tangdanda kadagiti na ud-udi.
Inawat dati tang danda, ngem dinayumuduman dati nagpatrabaho. Kinunada, may salaang nga oras ti panagtrabaho dagitoy naudi asimrek. Ngem da kami ang nagmalmalim ang nagkapkapudutan, impadam titangdan mi. Kayem, kinunati akin kukwa iti kaubasan iti maysa kadakwada. Saan ka asinaor? Immanamong ka amatangdanan iti gagangay asweldo iti agmalem. Alaem titangdan mo ket pumanaw kan. Kayat ko ngay pada titangdan mo iti intangdan ko iti naudi. Awan ayat ti kalintagak amang gasto iti kwarta kas iti pagayatak. Wenno, umapal ka kadi, agsipod tanaparaburak. Inggibus ni Jesus. Ngarod, umunan to dagiti maudi, ket maudin to dagiti umuna. Idi sumangsangat ni Jesus ije Jerusalem, inya dayuna dagiti 12 nga adalan, ket kinasarita na ida bayat ti pannagnada. Kinunana kadakwada. Dengganyo, sumangat tayo ije Jerusalem, ket mayawat to sadyay ti anak ti tao kadagiti panguluen a papadi, ken kadagiti mamaestro iti linteg. Ikaddengdan to ang mapapatay sadan to yawat kadagiti hintil amangang angaw, mangsapsaplit, ken mangilansa ken kuana iti krus. Ngem, mapagungar to iti maikatlo nga aldaw. Immasideg ni Jesus iti asawa ni Zebedeo, agraman dagiti anak na alalaki, nagparintumeng iti sangwanan na, ket nagdawat kinkuana. Anya ti kayat mo? Sinaludsod ni Jesus, simungbat ti ina, palubos mo kumangain to nagari ka, makitugato king ka dagitoy dua nga anak ko, ti maysa iti makanawan mo, kit ti sabali iti makanigid mo. Diyo ammo ti dawdawaten nyo. Kinuna ni Jesus kadagiti agkabsat, kabailan nyo kadi nga uminom iti kopa a paginumak? Wen, kabailan mi! Insungbat da, agpayso nga uminom kayo iti kopa a paginumak. Kinuna ni Jesus, ngem awan ti karbengak amang pili, no siya sinon ti agtugaw iti makannawan ken makannigid ko. Maitad dagiti apagsaadan kadagiti nangisaganaan ni amak. Idi mangag daytoy dagiti 10 a kadwadang adalan, nakapungtot da kadagiti agkabsat. Iti kasta, inayaban amin ida ni Jesus ket kinunana. Pagaammuyo a kadagiti hentil, dagiti agturay, addaan da iti dakkal apan nakabalin kadagiti tattao da. Saan to kumaakasta ti aramiden nyo? Ti agtarigagay nga agpangulo, masapol nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga iso ti kangrunaan, masapol nga iso ti adipen nyo. Akas iti anak ti tao, asaan nga imay apaserbihan. No diket, tapno agserbi, ken yawat na ti biag na apang subbot kadagiti ado at tao. Idi pumanaw ni Jesus ken dagiti adalan na ije Jericho, nakad-ado at tao ti simurot. Adda dua a bulsek a lalaking agtugtugaw iti igid ti dalan. Apaman anang gagda a lumabas ni Jesus, impukkaw da. Anak ni David, kaasyan na kami! Inungtan ida dagiti tattao ket imbagada nga agulimot da, ngem impigpigsada kidi nga impukkaw. Anak ni David, kaasyan na kami, Apo. Nagsardeng ni Jesus, inayaban na ida ket sinaludsod na. Anya ti kayat yung aramideg kada kayo? Apo. Kinunada, makakita kami kuma. Naasyan ni Jesus kadakwada, ket sinagid na dagiti matada. Dagos a nakakita da, ket simurot da kinkuana. San Mateo Kapitulo 21. Idi asidigdan ije Jerusalem, ket nakadanundan ije Betfage ti Bantay Olivo, pinauna ni Jesus ti dua kadagiti adalan. Imbilin na kadakwada. In kayo iti masungat a baryo. Ket makita yun to adagos ti maysa asigagalot nga asno ken ti urbon na. Warwaran nyo, ket yegyo ida kanyak. No adag sa ludsod, dahito iti ibagayo. Masapol ida ti Apo, ket ipalubos nanto adagos nga alaan nyo ida. Naaramid daytoy
tapno matungpal ti kinuna ti profeta. Ipakaamuyo iti siyudad ti Sion, umayen ti arim, napakumbaba ken si sasakay iti asno, wen iti orbon ti asno. Napan nga rod dagiti adalan ket tinungpalda tinaibilin kadakwada, insangpedda ti asno ken ti orbon na. Inyapapda dagiti kagayda kadagiti asno ket simmakay ni Jesus. Inyaplag dagiti adu at tattao, dagiti kagayda iti kalsada. Nagsep akmet dagiti daduma kadagiti sangsanga ti kaykayo, ket inyaplagda iti dalan. Madaydayaw ti anak ni David! Impukpukaw dagiti tattao, amagmagna iti sangwanan ni Jesus, ken dagiti sumursurot kenkuana. Bendisyonan kumati Diyos ti umay tinagan ti Apo, madaydayaw kumati Diyos. Idi simrek ni Jesus ijay Jerusalem, nariribok dagiti amin na tattao iti syudad. Siya sino daytoy? Sinaludsod da. Daytoy ni Jesus, a propeta at taga Nazaret, ijay Galilea. Insungbat dagiti tattao, simrek ni Jesus iti templo, ket pinarwar na dagiti amin agtagtagilako ken aggatgatang sadyay. Binalintuag na dagiti lamisan, dagiti agsuksukat ti kwarta, ken dagiti tugaw, dagiti aglaklako iti kalapati. Kinunana kadakwada. Nailanad iti nasantuan asurat ako na ti Diyos. Managan to ti balay ko iti balay a pagkararagan. Ngem pagbalbalin ninyo met arukib dagiti mannanakaw. Napan dagiti bulsak ken lugpi ken ni Jesus iti templo ket pinaimbag na ida. Nakaunget dagiti panguluen na papadi ken mamaestro iti linteg, idi makita da dagiti nakakaskas daw nga aramidin na ken manggagda ti pukpukaw dagiti ubing iti templo. Madaydayaw ti anak ni David! Ngarod, sinaludsod da ken ni Jesus. Manggag mo ti sasawenda? Wen, insungbat na. Diyo ayan nabasa ti kuna tinasantuan asurat? Insurom dagiti ubing ken maladaga amang yebkas, iti umiso a panagdaydayaw. Pinanawan ida ni Jesus, rimuar iti syudad ket napan imyan iti Betania. Iti agsapa iti sumuno a bigat, iti agsubli ni Jesus iti syudad na bisinan. Nakita na ti maysa akayo nga igos iti igid ti dalan, inasigan na ngam awan nakita na abunga no dilaeng bulong, iti kasta kinunana iti kayo. Saan kanton nga agbunga? Dagos an agango iti kayo. Nasdaaw dagiti adalan idi makita da daytoy. Kasano ti panagango adagos daytoy nga igos? Sinaludsod da, insungbat na Jesus. Laglagipan nyo daytoy. Numamati kayo, kat di kay agduadwa. Maaramid yun to tikas iti inaramid ko iti daytoy akayo. Saan laday ta? Mabalin yung tupay ako naen iti daytoy aturod. Umalis ka ditoy, kat tumpuak ka iti baybay, kat maaramid to akasta. No adda pamatiyo. Awaten yun to ti anyaman adawaten nyo iti kararagyo. Nagsubli ni Jesus iti templo. Idi madama mang isursuro, immasideg ken kuana dagiti panguluen a papadi ken dagiti panglakayen a Hudyo. Ket sinaludsod da, anya ti kalintegam a mga ramid karagitoy? Siya sino tinangted kinka iti daytoy atoray? Agsaludsudak met kada kayo. Insungbat ni Jesus. Numasungbatan dak, ibagak met kada kayo no anya ti kalintegak nga agaramid kadagitoy. Naggapuan ti turay ni Juan a mamunyag. Iti Diyos? Wenno iti tao? Nagsisinaludsod da. Anya ti isungbat tayo? No kuna tayo, nagapo iti Diyos. Kunanan to kada tayo, apay nga rod, adi kay namati ken ni Juan. Ngem no kuna tayo, nagapo iti tao, mabuteng tayo met, no anya ti aramiden dagiti tattao, tain bilang da ni Juan, amay sa a propita. Iti kasta, insungbat da ken ni Jesus. Di mi ammo. Kinuna ni Jesus kadakwada. Jakmat nga rod ibaga kada kayo, no anya ti kalintegak nga agaramid kadagitoy.
Anya ti makunayo iti daytoy. Adda iti ama nga addaan iti dua nga anak a lalaki. Napan iti inauna ket kinunana. Anak ko, inkag trabaho ita ijay kaubasan. Jak kayat, kinuna ti anak. Ngem kalpasan na, nagbabawi ket napanmet laeng. Napanmet ti ama iti maikadwa, ket imbaga natikas iti insauna iti inauna. Wen ama, kinunana, ngem saan anapan. Siya sino kadakwada tinangtungpal iti pagayatan ti amada. Sinaludsod ni Jesus. Ti inauna. Kinunada, kinuna ni Jesus. Ngem daytoy met ti kunak kada kayo. Umun-unan to ngem da kayo amapan iti pagarian ti Dios dagiti agsingsingir iti buwis, ken dagiti dakes a babae. Taimay kada kayo ni Juan anang isuro iti pudno adalan, asuroten nyo, ket diyo pinati. Ngem namati ken kuana dagiti agsingsingir iti buwis, ken dagiti dakes a babae. Ket uray pay kalpasan ti pannakakitayo iti daytoy. Di kay latta nagbabawi, ken namati ken kuana. Kinuna ni Jesus. Denggan nyo ti may sapay a pangarig. Adda tao a nagmula iti adu nga ubas. Inaladan na ti kaubasan. Nangaramid iti pagpespesan iti ubas, sa nangipatakder iti torre a pagwanawanan. Kalpasan na, impaabang na ti kaubasan kadagiti makitaltalon, sa nagbiyahe iti sabali adaga. Idi dumteng ti panagbuburas iti ubas, imbaon ti akin kukwa ti kaubasan dagiti adipen na, amapan kadagiti makitaltalon, tapno alaan dati bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon dagiti adipen. Kinabil dati maysa kadakwada, pinatay dati maikadwa, ket inubor dati maikatlo. Nang ibaon manen kadagiti adipen nga ad-ado ngem ididamo. Ket kastamet laeng ti inaramid da kadakwada. Kamaudyanan na, imbaon na kadakwada ti anak na. Awan dua-dua apadayawan danto ti anak ko, kinunana. Ngem idi makita dagiti makitaltalon ti anak ti akin kukwa iti kaubasan, kinunada iti maysa ken maysa. Daytoyen ti agtawid. Umay kayo, tapapatayin tayo ket kukwatay ton ti kaubasan. Iti kasta, tiniliw da ti anak, ket inruarda iti kaubasan sada pinatay. Ita. Sinaludsod ni Jesus. Inton umay ti akin kukwa iti kaubasan, anyan to ti aramiden na kadagiti makitaltalon. Kinunada. Awan dua-dua apatayin nanto dagiti naranggas a makitaltalon. Ket ipaabang nanto ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon, amang tedto ken kuana iti bingay na, iti tiyempo ti panagapit. Kinuna ni Jesus kadakwada. Diyo pa'y ayan nabasa tinailanad iti nasantuan asurat? Ti bato nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan a bato. Inaramid dayto iti Apo. Ket anyan a nakakaskas daaw iti imatang tayo. Isut gapo na nga ibagak kada kayo. Inayon pa ni Jesus. Ama ikatto kada kayo ti pagarian ti Diyos. Ket maited to kadagiti tattao a makaited kadagiti umno a bunga. Maburburak to ti siya sino man amatnag iti daytoy a bato. Ket matumekto akas tapok ti siya sino man amatupakan na. Nangeg dagiti pangulwen a papadi ken dagiti Fariseo dagiti pangarig na Jesus, ket naawatan da nga isuda ti sarsaritaan na. Pinadas da apatiliw, ngem mabuting da kadagiti tattao ta imbilang da ni Jesus a maysa a profeta. San Mateo Kapitulo 12. Iti saan anabayag, iti maysa nga aldaw a panaginana. Magmagna ni Jesus iti kataltalunan a namulan iti trigo. Aldaw a panaginana idi. Gaputa mabisin dagiti adalan na, nagrurusda kadagiti dawa ti trigo ket kinanda. Idi makita dagiti Fariseo daytoy, kinunada kini Jesus. Kitaem,
Iparit ti linteg tayo ti aramidan dagiti adalam iti aldaw a panaginana. Saan nyo kadi anabasa ti inaramid ni David, idi iso ken dagiti tattao na nagbisinda? Insungbat ni Jesus, simrek ni David, ken dagiti kadwana iti balay ti Diyos, ket kinanda ti tinapay ana idaton iti Diyos. Maisalungasing iti linteg ti inaramid da, tadagiti laeng papadi ti mapalubusan amangan iti dayta at tinapay. Wenno, diyo aya nabasa iti linteg ni Moises nga iti aldaw a panaginana. Saan a makabasol dagiti papadi iti uneg ti templo, nupay salungasingen dati linteg ti panaginana? Ibagak kada kayo nga adda ditoy ti maysa anang nangruna ngem ti templo. Kuna tinasantuan asurat, asi ti kalikagumak, saan adaton a mapuuran. No agpayso nga amuyo ti kaipapanan daytoy, diyo kumaukumen dagiti awan basol na. Agsipod tati anak ti tao, iso ti apo ti aldaw a panaginana. Pimanaw ni Jesus iti dayta a lugar ket napan iti sinagoga. Adda lalaki sadyay a paralitiko ti maysa nga imana. Ket gapo takayat ti sumagmamano at tattao sadyay nga idarom ni Jesus sinaludsod da. Iparit aya ti linteg tayo ti panangagas iti aldaw a panaginana? Kinuna ni Jesus kadakwada, kas pangarigan, iti aldaw a panaginana, ti karnero ti maysa kada kayo matnag iti abot. Di na aya alaen ken aonen? Napatpateg nga adayo ti tao ngem ti karnero. Isut gapo na nga ipalubos ti linteg ti panagaramid iti naimbag iti aldaw a panaginana. Kinuna nga rod ni Jesus iti lalaki, unnatem ta imam. Inunnat ti lalaki ti imana ket immimbag akas iti maysa nga imana. Pimanaw dagiti Fariseo tapno tulagen da no kasano ti panangpapatay da ken ni Jesus. Idinaamuan ni Jesus ti gandat dagiti Fariseo pimanaw sadyay. Simurot kinkwana dagiti adu at tattao. Inagasan na amin dagiti masakit, binilin na ida nga awan pangibagbaganda iti maipapan kinkwana. Tapno matungpal ti kinuna ti Dios babaen kini Profeta Isaias. Adtoy ti adipen ko a pinilik, ti ayatek ken pakay-aywak unay. Ited kunto ti espiritu ken kuana, ket ipakaamuanan to kadagiti amin at tao ti ay ti tiyempo ti hustisya. Ngem dinto makisupyat wenno agpukkaw kariti kalsada, ket dinto makatitileng titimek na. Dinan tutukkulen tinaparpar aruno, wenno iddepem tinagkurkuridemdem asilaw. Saan to nga agsardeng aging gaiti dina mapagbaligi ti kinalinteg, ket mangnamnaman to ken kuana dagiti amin at tao. Kalpasan na, impan ti sumagmamano at tattao ken ni Jesus ti maysa a lalaki a bulsek ken umel agsipod ta linuganan ti demonyo. Pinaimbag ni Jesus daytoy a lalaki ket iti kasta makasao ken makakitan. Nasdaaw amin dagiti tattao iti inaramid ni Jesus. Saan nga ta nga iso daytoy iti anak ni David? Sinaludsod da, idinangeg daytoy dagiti Fariseo kinunada. Paksyaten na dagiti demonyo, gapulang iti pannakabalin nga inted kinkwana ni Beelzebub, a prinsipe dagiti demonyo. Ammo ni Jesus ti pampanunuton da, ket kinunana kadakwada. Saan nga agbayag ti pagarian a mabingay-bingay, ken aggiginubat metlaeng. Anyaman nga ili, wenno familia a mabingay-bingay ken aggiginura. Dinto agpaot. No agbibinusor dagiti pasurot ni Satanas, kasano a mataginayon ti pagarian na? Kunayo apaksyatek dagiti demonyo, gaputa ikanak ni Beelzebub iti pannakabalin a mga ramid iti kasta. Sinno nga rod ti mangted kadagiti pasurot yo iti pannakabalin amang paksyat kadagiti demonyo? Kinapudno na, ti Espiritu ti Diyos ti mangted kanyak iti pannakabalin amang paksyat kadagiti demonyo. Dahitoy ti mang panagnag nga addan kada kayo ti pagarian ti Diyos. Awan ti makastrek iti balay ti napigsa a tao, tapno alaen na dagiti kukwana.
Repetan na pa'y nga umuna tinapig sa atao sa agsamsam iti uneg ti balay. Ti saan a makikadwa kanyak, busuren nak. Ti saan a tumulong kanyak nga agurnong, agiwara. Dahito'y tigapo na nga ibagak kada kayo. Mapakawan ti siya sino man a makabasol wenno agsao iti kinadakes. Ngam din to mapakawan ti agsao iti maibusor iti Espiritu Santo. Mapakawan ti agsao iti maikontra iti anak ti tao. Ngam saan a mapakawan ti agsao iti maibusor iti Espiritu Santo. Iti daytoy abiyag wenno iti masakbayan. No nasayaat ti kayo, agbunga iti nasayaat. No saan a nasayaat ti kayo, saan a nasayaat ti bunga na. Tamailasin ti kayo gapo iti bunga na. Da kayo akapututan ti ulag, kasano ti panagsauyo iti naimbag, idinto adakes kayo. Ta isawang tingiwat ti linaon ti puso. Irwar ti naimbag a tao dagiti naimbag nga iduldulin na. Irwar ti dakes a tao dagiti dakes nga iduldulin na. Ibagak kada kayo nga inton aldaw a panangukom. Sungbatan to ti tunggal maysa dagiti awan sirsirbi na nga insawang na. Ta dagitin to saom ti pakaukumam metlaeng. No nakabasol ka, wenno saan. Nagsao ti sumagmamano a mamaestro iti linteg ken sumagmamano a farisyo. Maestro, kinunada, ipakitaan na kami man iti milagro. Anyan a nagdakas dagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Awan pamatida iti Diyos. Insungbat ni Jesus, agdawat kayo iti milagro. Awan ti maipakita kada kayo, no dilaang ti milagro ni Profeta Jonas. Kas iti panagyan ni Jonas iti tiyan ti dakkel nga ikan, iti lasod ti talungal daw ken rabii. Kas tantumot ti panagyan ti anak ti tao, iti uneg ti daga. Inton aldaw a panangukom, tumakderto dagiti tagan ni Nefi amang pabasol kada kayo. Ta nagbabawi da kadagiti basbasol da, idi nangagda ti panangkaskasaba ni Jonas. Ibagak kada kayo, nga adda ditoy ti maysa a natantanok, ngem ni Jonas. Inton aldaw a panangukom, tumakder to ti reyna at taga-abagatan, amang idarum kada kayo. Agsipod ta nagdalyasat iti adayo a lugar, tapno umay na laang denggan, tinainsiriban a panursuro ni Solomon. Ibagak kada kayo, nga adda ditoy ti maysa a natantanok, ngem ni Solomon. Nurumuar ti dakes nga espiritu iti maysa a tao. Mapanagsursor kadagiti luglugar a namaga nga agsapol iti paginanaan na. No awan ti masapulan na, kunana iti nakam na. Agsubliak iti balay ko. Agsubli nga rod, ket masarakan na ti balay nga awan nagyan na. Nadalos ken natarimaan. Iti kasta, rumuar, ket mangisampet iti pito nga espiritu adakdakes pay ngem iso. Ket kadwa na ida nga agdaed sa jay. Ngarod, dakdakes to ti kasasaad dayta a tao ngem iti immuna. Kastoy tumet ti pagbanagan dagiti dakes at tao iti daytoy akapututan. Madama pay laeng agsasaw ni Jesus kadagiti tattao idi sumangpet ni inana ken dagiti kakabsat na alalaki. Nagyanda iti ruwar ket kayat dati makisao ken ni Jesus. Ngem insungbat na iti tao anang ibaga kinkuana. Siya sino kaditi inak? Siya sino kadi dagiti kakabsat ko? Ket intudo ni Jesus dagiti adalan na sana kinuna. Kitaan nyo, daytoy ti inak ken dagiti kakabsat ko. Ti siya sino man nga agaramit iti pagayatan ni amak sa dilangit. Isu ti kabsat ko ken ti inak. San Mateo Kapitulo 13. Iti daytamot lang aldaw, pimanaw ni Jesus iti balay, ket napan nagtugaw iti igid ti danaw tapno mangisuro. Gapo ta aduunay ti tao nga immaribungbong kinkuana, limugan iti bangka a nagtugaw. Nagtakder dagiti tattao iti sangat.
Insursuro na ida kadagiti adu a bambanag babaen iti pangarig kinunana. Adda may sa tao anapan nagpurwak iti bukel. Idi agpurpurwak. Nagdiso ti sumagmamano a bukel iti igid ti dalan ket tinuktok dagiti tumatayab. Adda met sumagmamano a bukel a nagdiso iti kabatuan a basitlaeng ti dagana. Gaputan narabaw ti dagana. Nabiit a nagtubo dagiti bukel. Idi makatangkayagan ti init. Nalaylay dagiti apagtubo a mula. Ket nagango da adagos. Agsipod ta di unay nakauneg dagiti ramutda. Nagdisumet ti sumagmamano a bukel iti nagtubuan dagiti siitan a mula. Adi makkel ken nang lepes kadakwada. Ngem nagdiso ti dadduma a bukel iti nadameg adaga. Ket nagdawada. Ada nagdawa iti sangagasot. Addamet inem Apollo, ken addapay 30. Inggibus ni Jesus. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga daan pannakaawat. Napan dagiti adalan kini Jesus ket sinaludsod da. Apay nga aramatom dagiti pangarig no agsao ka kadagiti tattao. Simungbat ni Jesus. Naited kada kayo ti panangam mo kadagiti palimad ti pagarian ti langit. Ngem kadakwada, saan? Tati addaan, may kantupay iti ad-adu, tapno aglaplapusanan, ngem ti awanan. May katupay uray ti basit nga addaken kuana. Daytoy ti gapo na nga aramatek dagiti pangarig no agsauak kadakwada. Takumit kita da, ngem di da makailasin. Agdengdengag da, ngem di da makaawat. Iti kasta, matumpal ti padto ni Isayas maipapan kadakwada. Dengeg kay tula dengeg, ngem di kay makaawat. Kita kay tula kita, ngem di kay makailasin. Agsipod tanatangken ti ulo dagitoy atat tao. Sinulatan da dagiti lapayag da, ken inkidem da dagiti matada. Amangan no makakita ken makangagda, ket makaawat da, ken amangan no agsublida kanyak, kuna ti Diyos, ket paimbagak ida. Ngem nagasat kayo ta makakita dagiti matayo, ken makangag dagiti lapayagyo. Laglagipon nyo nga adu a profeta ken daduma pay atat tao ti Diyos, ti nagtarigagay a kumita kadagiti makitayo. Ngem dida nakita. Ken dumngeg kadagiti mangegyo, ngem dida nangeg. Denggen nyo nga rod ti kaipapanan ti pangarig maipapan iti agmulmula. Dagiti dumngeg iti sao maipapan iti pagarian, ngem dida maawatan. Mayarig da iti bukal a nagdiso iti igid ti dalan. Umay ti managdakdakes, ket rabsuten na tinaimula kadakwada. Ti bukal a nagdiso iti kabatuan, iladawan na dagiti tattao asiraragsak nga umawat iti mensahe, apaman ang mangegda. Ngem saan nga umuneg ti sao kadakwada, ket saan da ngagbayag. Isot gapo na amaupay da adagos, no dumteng terigrigat, ken pan nakaidadanes, gapo iti sao. Ti bukal a nagdiso iti kasisiitan, iladawan na dagiti nakangeg iti sao. Gapo kadagiti pakaringguran iti daytoy abiyag, ken panagagom iti kinabaknang, linepes dati sao, ket dida agbunga. Ti bukal a naimula iti nadameg adaga, iladawan na dagiti dumngeg, ken makaawat iti sao, ket agbunga da. Addam makaibunga iti sangagasot, addam makainem Apollo, ket addapay makatallupulo. Addapay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Kinunana, mayarig ti pagarian ti langit iti sumaganad. Adda may sa at tao a nagpurwak iti nasaya at abukal iti talon na. Iti may sa arabii, idi matmaturog dagiti tattao. Napan ti kabusor na, ket nagmula iti ruot iti nagbabaetan dagiti trigo sa pimanaw. Idi dimmakkal dagiti mula,
ket mangrugidan nga agdawa, nagparangmet dagiti ruot. Napan dagiti adipen iti akin kukwa iti talon, ket kinunada kenkwana, Apo, nasaya at matabukel ti imulam iti talon mo. Ngem apay nga dameten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta, kinunana. Kayat mo nga in kami paruten dagiti ruot, sinaludsod da. Insungbat na, saan? Amangan no mairaman a maparot dagiti trigo, no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga giddan a dumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani, ibagakto kadagiti agani nga unaenda a paruten dagiti ruot, sa darepeten nga ipuor. Kalpasan na, anyenda dagiti trigo, ket idulinda iti kamalig ko. At dapay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada, kinunana, mayarig ti pagarian ti langit iti sumaganad. At damay sa at tao amangala iti bukal ti mustasa, ket imula na iti talon na. Ti mustasa ti kabasitan kadagiti amin a bukal. Ngem inton dumakkel, isu ti kadakkelan kadagiti amin amula. Agbalin akayo, ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. At dapay sa bali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada, kinunana, mayarig ti pagarian ti langit iti sumaganad. Mangala ti may sa babae iti lebadura, sana igamay iti 40 litro nga arina. Gapo iti lebadura, bumsog ti intero a masa. Inaramat ni Jesus dagiti pangarig iti panangibagana amin kadagitoy a bambanag kadagiti tattao. Di nakasao ida no di agaramat iti pangarig. Inaramid na daytoy tapno matungpal ti insao ti profeta. Aramatik to dagiti pangarig no makisawak kadakwada, ibagak to kadakwada dagiti bambanag adipay na amuan manipod na parswa ti lubong. Pinanawan ni Jesus dagiti tattao ket simrek iti balay, napankingkwana dagiti adalan na ket kinunada. Ilawlawag mo man kada kami, ti pangarig may papan kadagiti ruot iti talon. Ti tao ang nagmula iti nasaya at abukel, isu ti anak ti tao. Insungbat ni Jesus, ti talon, isu ti lubong. Ti nasaya at abukel, isu da dagiti anak ti pagarian. Dagiti ruot, isu da dagiti anak ti managdakdakes. Ti kabugsor ang nagmula kadagiti ruot, isu ti diablo. Ti panagani, isu ti kanibusanan ti lubong. Ket dagiti agani, isu da dagiti angheles. Kas iti pannakaurnong ken pannakapuor dagiti ruot. Kas tantumet ti mapasamak inton aggibos ti lubong. Ibaon to ti anak ti tao dagiti angheles na, amangurnong ken mangikat manipod iti pagarian na, dagiti amin apakaigapuan ti panagbasol dagiti tattao, ken dagiti amin a managdakdakes. Isebadan to ida iti gumilgil ayab nga apoy. Sadyay, agsasangit ken agngangaretnget danto. Kalpasan na, agranyag to dagiti tattao ti Diyos akas init iti pagarian ni Amada. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga addaan pan nakaawat. Mayarig pa'y ti pagarian ti langit iti kastoy. Adda tao ang nakasarak iti gameng ana ikali iti maysa atalon. Gaburan na metlaeng, ket iti ragsak na. Mapan na ilako amin asanikwana sa agsubli, tapno gatangen na dayta atalon. Mayarig pa'y ti pagarian ti langit iti kastoy. At dagtagtagilako nga agsapsapol iti napipintas a perlas. Nung makasarak iti naidumduma ti pintas na, ilako na amin asanikwana, ket gatangen na dayta a perlas. Mayarig met ti pagarian ti langit iti sumaganad. Adda sumagmamano amang ngalap, amang iwayat iti ikatda iti danaw, ket makaalada iti amin akita ti ikan.
Numapnon ti ikat? Isang atda, sada agtugaw ang mamaglalasin kadagiti ikan. Ikargada dagiti nasayaat kadagiti tiklis, kat ibaleng da dagiti dakes. Kastoy tumat inton aggibos ti lubong. Rumwarto dagiti angheles, kat ilasin danto dagiti dakes at tao kadagiti naimbag. Isebadan to dagiti dakes iti gumilgil ayab nga apoy. Sadyay, agsasangit ken agngaret-nget danto. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, Maawatan nyo kadi daytoy? Wen, insungbat da. Iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, Ngarod, kayat naasawen atunggal maestro iti linteg nga agbalin nga adalan iti pagarian ti langit. Mayarig iti agtagibalay, amang iruar kadagiti baro ken daan agameng iti kwarto apagidul-dulinan na. Idi nasaon ni Jesus dagitoy a pangarig, pimanaw iti dayta a lugar, ket nagsubli iti ili na. Nangisuro iti sinagoga da ket nagsidao dagiti nagdingeg kenkwana. Sa dino tinangalaan na iti kasta asirin, ken panakabalin nga agaramid kadagiti milagro? Sinaludsod da, Saan aya nga isu ti anak ti karpintero? Saan aya ani Maria ti inana, ket da Santiago, Jose, Simon ken Judas dagiti kakabsat na? Saan aya nga agnanaed ditoy dagiti kakabsat na babae? Sa dino nga rod tinangalaan na amin kadagitoy. Inumsida nga rod ni Jesus. Kinuna ni Jesus kadakwada, Mapadayawan ti profeta iti amin a lugar, malaksid iti ili na, ken iti bukod na a familia. Basit laeng ti milagro nga impakita na sa jay, agsipud taawan pamatida kinkwana. San Mateo Kapitulo 14. Iti daydi a tiyempo, nadamag ni Herodes nga agturay iti Galilea ti maipapan ken ni Jesus. Pudnong isu daytoy ni Juan, amang munyag a napagungar? Kinunana kadagiti opisyalis na, Dagitoy tigapuna, nga daken kuana daytoy apan nakabalin, nga agaramid kadagiti milagro. Pinatiliw ngamin idin ni Herodes ni Juan, sana pinarepet ken pinaibalod. Inarabi na daytoy gapo ken ni Herodias nga asawa ni Felipe a kabsat na. Kinunkuna ngamin ni Juan ken ni Herodes, Saan arumbeng nga ikabalay mo ni Herodias nga asawa ni kabsat mo? Kayat idi ni Herodes a papapatay ni Juan. Ngem nagbuteng kadagiti Hudyo agsipud ta imbilang da ni Juan a maysa a profeta. Idi agkasangay ni Herodes, nagsala ti balasang nga anak ni Herodias iti sango dagiti sangaili. Naiayo ni Herodes ket inkarina kinkwana. Isa patak nga ited ken ti anyaman a dawatem. Kas insingasing ni inana, kinuna ti balasang, Ited mo kanyak dito'y tinaibandehado nga ulo ni Juan na mamunyag. Nagliday ti ari. Ngamgapo iti panagkarina iti imatang dagiti sangaili na, imbilin na ang matungpal ti dawat ti balasang. Pinaputulan na ni Juan ije pagbaludan. Nayeg ti ulo ang naibandehado, ket naited iti balasang anang itedmet kini inana. Demteng dagiti adalan ni Juan, innalada ti bangkay na ket intanemda. Kalpasan na, napanda impadamag kini Jesus tinapasamak. Idi naamuan ni Jesus tinapasamak, nagbangka anapan nagpakni nga isisuna iti maysa lugar nga awan matagtagitao. Ngem idi nadamag dagiti tattao ti ipapanaw na, pinanawan da dagiti ilida ket nagnagnada asimurot kinkwana. Dimsag ni Jesus iti bangka. Idi makita na dagiti adu at tattao, na asyan kadakwada ket inagasan na dagiti masakit da. Idi mumalimen napan dagiti adalan na kinkwana ket kinunada. Sumipngeten ket awan matatagitao ditoy. Pagawidom dagiti tattao tapno mapanda kadagiti barbaryo ket gumatangda iti kanenda. Saan a masapol a pumanaw da? Kinuna ni Jesus kadakwada, Ikanyo ket di ida iti kanenda. 5 at tinapay ken 2 nga ikanlaing ti adda. Kinunada, Yegyo ida ditoy. Kinuna ni Jesus,
Pinagtugaw na dagiti tattao iti karuotan, innala na dagiti tinapay ken ikan, timangad sa dilangit, sa nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay ket inted na kadagiti adalan, tapno ibunong ta kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsogda. Adda sa nga 12 a basket anapno kadagiti natda nga inurnong dagiti adalan. Ag 5,000 a lalaki tinangan, malaksid dagiti babae kinubing. Bayat ti panang pagawid ni Jesus kadagiti tattao, pinalugan na met dagiti adalan iti bangka, ket pinaunana ida a bumanlasiw iti danaw. Idi napagawid nan dagiti tattao, simmangat nga is-iso iti maysa a turod tapno agkararag. Idi rumabiin, maysa ni Jesus sadyay. Iti daytamet lang oras, nakaadayon ti bangka iti igit ti danaw, ket mayallo allon agsipod ta subsuban ti angin. Iti parbangon, nagna ni Jesus iti rabaw ti danom anapan iti yanda. Nagbuteng dagiti adalan idi makita da ni Jesus, amagmag na iti rabaw ti danom. Alalya! Inyikis da gapo iti buteng da, ngem dago sa kinuna ni Jesus. Di kay agbuteng, siyak ni Jesus, di kay agdanag. Apo! Kinuna ni Pedro, no agpaiso asika, ayaban nakman ditayan mo amagna itirabaw ti danom. Umay ka. Kinuna ni Jesus. Dimsaag nga rod ni Pedro iti bangka, ket nagna iti danom amapan ken ni Jesus. Ngem nagbuteng idi madlaw na ti angin, ket idi lumneden inyikis na. Apo, isalakan nak. Ginawat adagos ni Jesus ti ima ni Pedro, ket ginuyod na sana kinuna. Nagbasit kat ti pamatimon, apay a nagdwa-dwa ka. Limugan da adwa iti bangka, ket nagtalnan ti angin. Dakiti adda iti bangka, nagdaydayo da kini Jesus. Pudno asikat ti anak ti Dios. Kinunada, bimalaso da iti danaw ket simmanglad da ijay Genesaret. Nailasin dagiti tattao ni Jesus, iso a pinaayaban dagiti taga sadyay, dagiti amin na masaksakit, kadagiti kabangibang aluglugar, ket inyeg da idakin kuana. Nagpakpakaasi dakin kuana asagiden dagiti masakit, orela kuma tigayadan ti kagayna, ket naimbagan dagiti amin asimmagid. San Mateo Kapitulo 15. Napan ken ni Jesus dagiti sumagmamano a Fariseo ken mamaestro iti linteg a naggapo ijay Jerusalem, ket sinaludsod da kenkuana. Apay aditong palen dagiti adalam ti panursuro at tinawi tayo kadagiti kapuunan tayo? Saan nga umiso ti panagbugoda kadagiti imada sakbay amanganda? Katta kayo. Insungbat ni Jesus. Apay asalungasingin nyo ti bilin ti Diyos. Gapulaang iti ayat yo amang tungpal kadagiti panursuro yo. Takino na ti Diyos. Dayawam damam ken inam. Ken ti agsao iti dakes ken ni amana wenno inana. Rebeng na ti mapapatay. Ngem isurusuro yo ano ibaga ti maysa a tao kada ama ken inana. At itulong na kumakadakwada, ipaay nalaangan iti Diyos. Saanen amasapol adayawon na ni amana. Iti kasta, laksidin nyo ti panursuro ti Diyos, tapno surutin nyo ti bukod yo a panursuro. Da kayo nga agin sisingpet. Pudno unay timpad to ni Isayas maipapan kada kayo. Kuna ti Diyos, dagitoy at tao kun kunada adayawon dak. Ngam adayo ti puso da kanyak. Awan sirserbi ti panagdaydayaw da kanyak. Gaputa isurusuro da dagiti linteg, nga aramid ti tao, ket ibilang da abilin ko. Inayaban ni Jesus dagiti tattao, sana kinunak kadakwada. Denggen, ken awaten nyo daytoy. Saan ati ipaunag ti tao timang tulaw ken kuana? No diket ti rumwar itingiwat na. Napan kinkuana dagiti adalan na ket kinunada. Di mo kadiam mo ang napasakitan dagiti Fariseyo iti sinaom? Tunggal mula asaan nga imula ni amak sa dilangit, maparot to.
Insungbat ni Jesus, saan nyo apakadanagan ida? Bulsek da amang idadaulo. Ket no idalan ti bulsek ti pada na abulsek, mat nagdaadwa iti abot. Ipalawag mo man kada kami daytoy apagsasao. Kinuna ni Pedro, kaya't yu asawen, nga uray da kayo, di yu maawatan? Kinuna ni Jesus, di yu ayaan mo, ati anyaman asumrek iti ngiwat ti maysa a tao, mapan iti tiyan na, ket rumwarto. Ngem, dagiti rumwar iti ngiwat, agtaod da iti puso. Ket dagitoy timang tulaw iti tao. Tati puso ti pagtaudan dagiti dakes apam panunot, amang iturong ken kuana apumatay, makikamalala, agderrep, agtakaw, agulbod, ken mamad padakes. Dagitoy timang tulaw iti tao. Ngem ti saan a panagbuggo sakbay amangan, saan nga iso timang tulaw iti tao. Pimano ni Jesus iti dayta lugar ket napan iti asideg ti Tiro ken Sidon. Napan kinkuana ti maysa a babae at taga Kanaan ken agnaed iti dayta a disso ket kinunana, Apo, anak ni David, kasyan na kadi. Tinuganan ti demonyo ti anak ko babae, kat marigatan unay. Ngem saan asimungbat ni Jesus? Immasideg dagiti adalan na ket kinunada, patgamon ti dawat na, tadikat agik-ikki sa sumursurot kada tayo. Kinuna ni Jesus, naibaunak laeng kadagiti nayaw awan at tao ti Israel. Ngem napan nagparintumang ti babae, iti sango ni Jesus sana kinuna, tulungan na kadi, Apo. Saan arumben nga alaan ti kanen dagiti ubing, sa ipurwak kadagiti aso? Kinuna ni Jesus, agpaisuta ko nam, Apo. Insungbat ti babae, imure dagiti aso, kanenda dagiti morkat, amaragrag iti sirok ti lamisan ti apuda. Iti kasta, kinuna ni Jesus kinkuana, babae, dakkel ti pamatim, maited ken ka ti dawat mo. Ket iti daytamet lang oras, imimbag ti anak na. Pinanawan ni Jesus dayta a lugar ket nagna iti igid ti danaw ti Galilea. Simangat iti maysa a turod sa nagtugaw. Adu at tao tinapan kinkuana. Nangikuyog da kadagiti pilay, bulsek, lugpi, umel, ken adupay a masakit sa daimpan iti sangwanan na, ket pinaimbag na ida. Nasdao dagiti tattao idi makita da ang makasaon dagiti umel na imbagan dagiti lugpi, makapagnan dagiti pilay, ken makakitan dagiti bulsak, ket inday dayaw dati Dios ti Israel. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana, maasyanak ka dagiti atat tao, tatalungal daw dan dito yan ko, ket ita, awanen ti kanenda, jak kayat apagawiden ida asibibisin, amangan numatalimu daw da iti dalan. Sa dino ti pangalaan tayo dito'y letang, iti umanay akanen ti kastoy akaado ti tao. Sinaludsod dagiti adalan, addamano at tinapayo. Dinamag ni Jesus, 7, ken sumagmamano a babasit nga ikan. Insungbat dagiti adalan, imbilin nga rod ni Jesus kadagiti tattao nga agtugaw da iti daga. Innala na dagiti 7 at tinapay ken dagiti ikan sa nagyaman iti Dios. Kalpasan na, pinispisi na sana inted kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. 4,000 a lalaki tinangan, malaksid dagiti babay kinubing. 7 a basket tinapno kadagiti natda nga inurnong dagiti adalan. Pinagawid ni Jesus dagiti tattao sa limugan iti bilog ket napan iti sakop ti magadan. San Mateo Kapitulo 16. Napan kini Jesus dagiti sumagmamano a Fariseo ken Saduceo, kas pangsuot kinkuana. Kiniddaw da nga iparangan na ida iti milagro
apakakitaan ang naggapo sa dilangit ti pannakabalin na. Ngem kinunan ni Jesus, Nulumlumnek ti init, kunayo. Nasaya at ti tiyempo ita tanalabaga ti tangatang. Iti agsapa, kunayo met. Agtudo ita, tanalabaga ken nasipnget ti tangatang. Maibagayo ti tiyempo babaen ti panangkitayo iti tangatang. Ngem diyo maibaga ti kaipapanan dagiti mapaspasamak kadagitoy apanawen. Anihan ang nagdakes dagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Awan pamati da iti Diyos. Agkid daw kayo iti milagro. Awan ti maipakita kada kayo. Nudilaeng ti milagro ni Jonas. Iti kasta, pinanawan idan ni Jesus. Idi nakaballa si wen dagiti adalan iti danaw, natakwatan da analipatan da tinagbalon iti tinapay. Agsipot kayo. Kinuna ni Jesus kadakwada. Agannad kayo iti libadora dagiti Fariseo ken Saduceo. Nagsasaritaan da ti sinauna. Imbagana daytoy taawan ngamin balon tayo at tinapay. Kinunada, ammo ni Jesus ti pagsasaritaan da ket sinaludsod na. Apay apagsusupyatan nyo ti kaawan balon nyo at tinapay. Nagbasit-kit din ti pamatiyo. Di kayo pala makaawat. Nalipatan nyo ka din day di pa ng pispisik iti 5 at tinapay ana ipakan kadagiti 5,000 at tao. Mano a basket ti pinunuyo kadagiti natda. Wenno dagiti 7 at tinapay ana ipakan kadagiti 4,000 at tao. Mano a basket ti pinunuyo kadagiti natda. Diyo payla maawatan aya, asaan a maipanggap iti tinapay ti sarsaritaag kada kayo? Aluwadan nyo ti libadora dagiti Fariseo ken Saduceo. Naawatanen dagiti adalan asaan at ti libadura a pagaramid iti tinapay ti kunan ni Jesus nga annadanda no diket ti panursuro dagiti Fariseo ken Saduceo. Ididimteng ni Jesus iti disong asideg iti ili ti Cesarea Filipos, sinaludsod na kadagiti adalan na. Siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tattao? Si kakanu ni Juan amamunyag. Insungbat da. Kunamot ti sumagmamano asika ni Elias. Kunapay dagiti daduma asika ni Jeremias. Wenno maysa kadagiti profeta. Kadda kayo? Sinaludsod ni Jesus. Siya sino ak iti panagkunayo? Sika ti Kristo ti anak ti sibibiyag a Dios. Insungbat ni Simon Pedro, kinuna ni Jesus. Nagasat ka, Simon, nga anak ni Jonas. Saan a tao no dikat ni amak sa dilangit tinangipaltiing ken ka, iti daytoy a kinapudno. Ibagak nga rod ken ka asika ket Pedro. Iti rabaw daytoy abato. Bangunek to ti iglesia ket uray ni patay, dinto agbaligi ken kuana. Ited konto ken ka dagiti tulbag ti pagarian ti langit. Ti anyaman nga iparit mo dito'y daga, maiparit tumet sa dilangit. Ket ti anyaman nga ipalubos mo dito'y daga, maipalubos tumet sa dilangit. Kalpasan na, imbilin ni Jesus kadagiti adalan na nga awan ti pangibagbagaan da nga isu ti Kristo. Manipudi din, impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na. Masapul a mapanak ijay Jerusalem, ket adu ti sagabaek a pamarparigat dagiti panglakayen, dagiti pangulwen a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatayak to, ngem mapagungarak to iti maikatlo nga aldaw. Inya dayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Apo, saan kumakasta ti sasawem? Kinunana, saan to ang maaramid ken ka dayta? Sinangon ni Jesus ni Pedro ket kinunana. Adaywanak Satanas, may saka alaped iti dalan ko. Agsipod ta saan at ipagayatan ti Diyos ti pampanunutem, no diket ti pagayatan ti tao. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Ti agtarigagay asumurot kanyak, masapul at talikodan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na, ket surutan na.
Tati siya sino man amang ipatpatag iti biyag na, mapukaw nanto. Ngem ti siya sino man amang yawat iti biyag na gapu kanyak, maisalakan nanto. Adda aya magunggo ti tao, numatagikwa na ti intero alubong, ngem mapukaw na met ti biyag na. Awan. Awan ti maitad ti tao apang subot iti biyag na. Tadandanin umay ti anak ti tao, agraman dagiti angheles na. Umay iti dayag ni amana, ket gunggunaan nanto ti tunggal maysa, kas mayan natop kadagiti aramid na. Laglagi po nyo nga adda sumagmamano kada kayo ditoy, asaan tupay amatay, agingga amakita dati anak ti tao, nga umay nga ari. San Mateo Kapitulo 17. Kalpasan ti inem nga aldaw, inkuyog ni Jesus ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan, ket is-isuda a simmangat itinangato a bantay. Sadyay, nagbalbaliw tilangan ni Jesus, iti imatang dagiti talong adalan, nagranyag ti rupa na akas iti init, ket rimangrang akas lalawag dagiti pagananay na. Pagamuan, nakita da Moises ken Elias, ang makisarsarita ken ni Jesus. Kinuna ni Pedro, Apo, nagsaya atin ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo, mangipatakderak ditoy iti tallo a kalapaw. Maysa ti paraken ka, maysa ti paraken ni Moises, ket ti maysa paraken ni Elias. Agsasaupay lang ni Pedro, idi adda naranyag nga ulep anang linong kadakwada. Adda timek ang naggapo iti ulep ang nagkuna. Daytoy ti anak ko adungdungwek ken pakaragsakak unay. Dumngeg kayo ken kuana. Napalalo ti buteng dagiti adalan ang nakangeg iti timek. Nagpaklebda iti daga. Imasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo. Kinunana, di kay agbuteng. Idi timangad da, awan sa bali ang nakita da, no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo iti na imatangan nyo. Ibagayon tulaang daytoy, kalpasan ti pan nakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadakwada idi sumalsalog da iti bantay. Sinaludsod kinkwana dagiti adalan. Apay ako na dagiti mamaestro iti linteg, amasapol nga umay nga umuna ni Elias? Insungbat ni Jesus, pudno nga umay nga umuna ni Elias, tapno tarimaanen na amin abanag. Ngem daytoy ti ibagak kada kayo. Imayen ni Elias, ngem saan anailasin dagiti tattao. Inaramid dakit diken kuana ti kinay kayat da, kastan tumet ti panang parigat da iti anak ti tao. Ket naawatan dagiti adalan, ani Juan amamunyag ti sarsaritaan na kadakwada. Idi nagsublida tiyan dagiti tattao, adda lalaki nga imasideg ken ni Jesus, ket nagparintumeng iti sangwanan na. Sana kinuna, Apo, kasyam ka ti anak ko a lalaki. Agkiskisiw kat agsagsagabay ti napalalo. Masansa na matnag iti apoy, wano iti danom. Impan ko kadagiti adalam, ngam di da mapaimbag. Simungbat ni Jesus, tattao ama nagdakdakes ken awanan pamati. Kasanupay kabayag ti kaadak iti dennayo. Kasanupay kabayag ti panaganos ko kada kayo. Yeg mo man kanyak ti ubing. Inungtan na Jesus ti demonyo, ket rimuar manipod iti ubing. Imimbag ti ubing iti daytamot lang nga oras. Kalpasan na, sililimed anapan dagiti adalan ken Jesus, ket sinaludsod da kinkuana. Apay adimi mapaksyat ti demonyo. Gapu tabasit ti pamatiyo. Insungbat ni Jesus, laglagi po nyo, ano adda pamatiyo akas iti kadakkel ti bukal ti mustasa. Mabalin nyo ako naen iti daytoy abantay. Umalis ka, ket inkasadyay, ket umalis. Mabalin nyo nga aramiden ti uray anya. Idi naguurnong dagiti adalan iji Galilea, kinuna ni Jesus kadakwada, dandanin mayawat ti anak ti tao kadagiti tattao amang papatay to kenkwana.
Nga mapagungar to, iti maikatlo nga aldaw. Kasta unay tila dingit dagiti adalan. Idinapan ni Jesus ken dagiti adalan na iti Capernaum, immasideg ken ni Pedro dagiti agsingsingir iti buwes nga agpay iti templo ket sinaludsod da. Agbubwis metla ni maestroyo iti maypaay iti templo. Wen Insungbat ni Pedro, idisimrek ni Pedro iti balay, immuna ang nagsaw ni Jesus. Simon, anya ti makunam? Siya sino ti agbayad iti buwis kadagiti ar-ari dito'y lubong? Dagiti umili? Wenno dagiti ganggan naet? Dagiti ganggan naet. Insungbat ni Pedro, nukas tangarod. Kinuna ni Jesus, saan amasapol nga agbayad dagiti umili? Ngem di tayo kayat nga addama ko na dagitoy atat tao. Inka nga rod agbanniit ijay danaw. Alaem ti umuna nga ikan amabanniitam, ket ngaem tingiwat na. Masarakam to ti kwarta nga umanay apagbwista. Alaem, ket inkabayadan ti bwista. San Mateo Kapitulo 18. Iti dayta kanito, immasideg dagiti adalan ken ni Jesus, ket sinaludsod da. Siya sino ti kang runan iti pagarian ti langit? Nangayab ni Jesus iti ubing, pinaktakder na iti sangwanan da, ket kinunana. Laglagi pa nyo, adi kay to makastrek iti pagarian ti langit, no di kay agbalbaliw, ken agbalin akas kadagiti ubing. Siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, isu ti kang runaan iti pagarian ti langit. Ket ti siya sino man nga umawat iti maysa kadagitoy kakastoy nga ubing gapo kanyak, siya ti awaten na. No adda siya sino man apakaigapuan ti panagbasol ti maysa kadagitoy nga ubing amamati kanyak, nasaysaya at kuma amaigalot ti dakkal agilingan a bato iti tenged dayta a tao sa mailemes iti taaw. Asipay ti lubong gaputa dagiti bambanag apakaigapuan ti pannakapukaw dagiti tattao iti pamatida. Umay adi bumurong dagitoy asulisog ngem asipay ti tao apakaigapuan da. No ta imam wenno ta sakam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, putdem ket ibaleng mo. Nasaysaya at apawad wenno pukol ka asumrek iti biag nga agnanayon, ngem ti addaan ka iti dua nga ima ken dua asaka, ket maitapwak ka iti agnanayon nga apoy. No tamatam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, swatem ket ibaleng mo. Nasaysaya at abulding ka asumrek iti biag nga agnanayon, ngem ti addaan ka iti dua a mata, ket maitapwak ka iti apoy ijay infierno. Kitaan nyo, diyo laisen ti uray maysa kadagitoy nga ubing. Ibaga kada kayo adagiti angheles da ijay langit. Kankanayon nga dada iti imatang ni amak nga adda sa dilangit. Anya ti makunayo? Anya ti aramiden ti maysa at tao nga daan sa nga gasot a karnero numapukaw ti maysa kadakwada. Panawan na dagiti siyam apulo, ket siyam nga agar-arab iti turod, ket mapan nasapulen tinapukaw a karnero. Ibagak kada kayo ano masapulan na. Ad-addan to tiragsak na iti daytoy a karnero, ngem kadagiti siyam apulo ket siyam asaan a napukaw. Kastamet adi kayat ni amayo sa dilangit, amapukaw ti uray maysa kadagitoy nga ubing. No makabasol ken ka ti kabsat mo, inka ken kuana, ket ilawlawag mo tinagbasulan na. Ngem aramidem daytoy no dudwa kayo. No dumngeg ken ka, napasublimon ti kabsat mo. Ngem no dinaklunen ti basol na, mangikuyog ka iti maysa wenno dua a kadwam, tapno kas na ilanad iti nasantuan a surat. Mapatalgedan ti amin apam mabasol, babaan iti pamanaknek iti dua, wenno talo asaksi.
Ngem no di na denggan ida, ipakaamom iti iglesia. Ket no di na latta denggan ti iglesia, ibilang mon day ta akabsat akas may sa aganggan na et, wenno agsingsingir iti buwis. Ibagak nga rod kada kayo, ti anyaman nga iparit yo dito'y daga, maiparit tumet ijay langit. Ket ti anyaman nga ipalubos yo dito'y daga, maipalubos tumet ijay langit. At dapay ibagak kada kayo, no pagnumuan ti dua kada kayo dito'y daga ti anyaman adawaten nyo, itedto kada kayo ni Amak sa dilangit. Tano sa dino ti ayan ti dua, wenno talo nga aguumong gapo itinagan ko, at daak kadakwada sa jay. Napan ni Pedro kini Jesus ket sinaludsod na. Apo, mamin-ano apakawanek ti kabsat ko nga agbasbasol kanyak, mamin-pito? Kinuna ni Jesus, Saan laeng a mamimpito, no diket mamimpito-pulo apito. Tati pagarian ti langit, mayarig iti kastoy. Adda idi maysa nga ari, anang ikeddeng a makikwenta kadagiti agsirserbiken kuana. Idi mangrugi a makikwenta. Inyegdaken kuana ti maysa nga adipen a nakautang iti 10,000 a talento. Awan ti umanay a pagbayad na. Tapno makabayad, imbilin ti ari